mi premio catochi? Oh, yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti pa tras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia! Si bala FA sali, bo a gana e premio Y bo ta catochi! den wega atrobe! Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den catochi. Bo ta kla pa multiplica bo premio catochi? Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia! Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia! Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur! Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, Bo ta siguié? Awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke, cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. 50 por ciento di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown. 50 por ciento di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown. Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan. Manera, con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekeri un AZV card valido, cual ta duna bo derecho pa haci un mammogram test gratis cada 2 aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente 10 minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan. Caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita, por yama nos libremente na 588 1212 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situa na Caya Dr. J.A.M. Arends 17, den cercania di hospital. Yama nos y traha bo cita. Un mammogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal, i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ling and Sons Food Market ta presenta Kids Fest 2022, djasabra 30 di juli, kuminsando for di nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi. Lo tin karusel, face painting, playground pa nos muchanan, dinner jump, Disney characters i weganan great, host pa Karakantenchi Party Explosion i un monton di premio pa regalá nos muchanan. I tur esaki lo ta kompletamente gratis. Lion Songs ta invitá famia kompleto djasabra 30 di yüli pa bin selebrá un biaha mas ku nan Kids Fest Family Fun at Lion Songs Food Market. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo, tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo.com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga. Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai, check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I don't believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, saban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Takis, no te gusta. Takis, Wendy's, a duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan. Tur noticia den bo planti man. Oh yeah yeah yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan.com y ricibi e corant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia! Feliz merdia! E comunidad di Aruba, mesa, nos tei awe, kla pa ranca sali cu e noticiero pe dia di awe. Un feliz merdia pa henter e comunidad. Spero cu tur cos bay nechi. Check e pantalla pa mi. Anto, bo mesa, em, deseando bon feliz merdia. Pantalla ta stil. um, y naturalmente agradeciendo Dios por un otro dia. Laga nos pidi Dios tambe forza pa ese dia cu nos tin nos dilanti, cu tur cos bay nechi. Un bon apetit si bo ta bay come. Un bon probecho si bo a come caba. Y naturalmente restaurant Antey. Mane awor aki bo por subi bo auto, si bo ta riba caya, drop in un rato na Red Fish, cu ta keda riba Sasaki. Ok? Red Fish cu ta keda ariba Sasaki. Anto bin saborea bo pisca sabroso. Si, awor aki bo calco crioyo tambe tin nan. E ta keda na Orange Plaza. Bo por yama nan, haci bo pedido tambe si bo ke un pisca, bo ke un calco, bo ke un croquet di pisca, bo ke un funchi asau keshi, bo ke un sopi, bo ke un mixed seafood, nan tine pa bo aya na Red Fish. Yama nan awor 280 6666, 280 66 66 ta e number di telefon. Tambe mi kier a bisa bo cu Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Den Li Feng Supermarket ta keda Aroneis. I nan bo ta haya bo kuminda. Hende ta para den rei tur dia pa buska nan kuminda na un bon preis, un kuminda sabroso ku bo ta haya nan saka bo dilanti. Ta bo dilanti nan ta saka e aros, e batata, e karni, etsetera. Ta bo dilanti. Bo ta manda un akuario pa asina ei, un buffet kompleto i nan ta sak'é nechi pa bo bai kuné. Bai awor ki Aroneis den Li Feng. Wendy's tin su salada, Wendy's tin su baked potato. E tin tambe su galiña hasá i e tin su sandwichnan sabroso. Tur esei ta wardá bo awor aki na Wendy's. Wendy's ta ei pa bo. E ta tin drive-thru i restaurant kla pa sirbi bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Hopi popular, esun mas bishitá. Bo ta haye aya na Kowloon Restaurant. Sí, bin bo nasi goreng special ta warda bo. Ah, sabroso. Bo ta haya tambe, ademas di bo nasi goreng special, bo ta haya tambe bo eh, bo galiña cortá chiquito den un saus di garlic pica. Of diferente carni gemix den e mesun saus di garlic pica. Bo ta haya chop suey. Bo ta haya tambe eh, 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 steak a la parrilla. Kalko a la parrilla, ku ta masha masha gustá mes. Bo ke bo purba e kalko a la parrilla bo ta wak. Awel tur esei na Kowloon Restaurant, 582 49 50. Nan tin un wonton soup masha sabroso mes, size chikitu, size grandi. I nan ta warda riba bo awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant, dos ochenta diesinku diesinku. E ta keda na Coral Plaza. Anto bo por yama hasi bo pedido pa bo special djawe. Of bin nos ta sirbi bo awe djaweps. Bo ta haya prome bo sopi. Bo por kies entre carni stobá of grill pork chop. Carni stobá of grill pork chop na The Grand Fish. I e menu di seafood tambe ta completo. E menu di seafood ta completo aya na The Grand Fish. Drop in un rato, nos ta warda bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Caminda abo, manera, si bo ta un pensioná of djadomingo bo bai misa of awor aki bo ta bo di vakansi, bo ta riba kaya, bo ke drop in un rato for mainta, bo bebe un kofi den un ambiente dushi, den un lugá cozy, nice, sabroso. Awel e ora ei Eden Garden Coffee House ta warda riba bo. Eden Garden Coffee House ta warda bo. Mainta bo ta haya bo bo American breakfast, bo panini, bo mesa. I awor ki tin kuminda kayente i bo kòfi durante henter dia, un te, un pida bolo, pa bo sinta rustig, kòmbersá, tene un reunion, un meeting, un enkuentro spesial. Awèl, tur esei nos por yuda bo kuné na Eden Garden Coffee House, ku awor aki ta habrí tambe ku su lunch, kuminda kayente òf un salada, etsetera. Tur esei nos tin pa bo. Drop in un rato, nos ta warda bo na Eden Garden Coffee House, ku ta keda na Piedra Plat 93, banda di Carquest. Einan nos ta keda. Subway, kome dushi, kome saludabel, eat fresh, eat healthy. Ta importante den bida. Ante ora ei, mi kier acorda bo cu Subway t'ei pa bo. Subway ta warda ariba bo. Um, e salada, e sop y tambe e wrap ta warda bo. Café Marilí p'e cumindanan crioyo. 583-1889 ta e number di telefon. 583-1889 ta e number di telefon. Di Café Marilí pa asina nan sirbi bo bo cuminda sabroso, ya? Crioyo. Marina Pirata ta habri seis or pa bo bin dinner! Filete pisca, pisca na mochi, pisca hasa, bo five star soup. Yega, un filete pisca cu poco calco sabroso y bo ta yena Marina Pirata, 585 71 50. Y Aruba su loteria ta keda parti placa. Ey, nan kier avisa bo mesora, lo, eh, Lotto kier avisa bo. Ku nan kier avisa bo e mesora ku awe, por ehempel, awe nan tin loto di dia ku e premio ta 63 mil florin. Ke men bo tin chèns di gana e jackpot di 63 mil florin di loto di dia awe gastando dos florin, ya? Anto mañan bo por gana ku shete florin di invershon, bo por gana 2 850 000 florin. Ya bo sa, kompleto, 2 850 000 florin. E jackpot di Lotto 5 a keda den ya bira 460 mil florin pa djasabra. Ke men tambe bo liña mester ta na awa, no lubidá. I meskos mi kier a bisa bo ku bo por hunga bo katochi tambe, bo multi X ariba Lucky Tree i katochi i multipliká e premio, gana hopi plaka. Um, Shona Marichi Printing tambe ta warda bo pasobra nos ta print tur tur kolor di shirt. Nos tin tur kolor di shirt, nos tin tur size di shirt i nos t'ei pa bo pa asina yuda bo i bende bo loke abo tin mester. Esei ta na Marichi Printing. E size di shirt ku bo kier nos tine pa bo. E pechi nos ta borda pa bo riba dje. Ke men basa un rato buska bo shirtnan, nos ta print loke bo kier riba bo shirt. 586-8989 ta e number di, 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 di Marichi, to keda na Gasparito. Drop in un rato, nos ta warda bo pa duna bo e servisio te ku 5 or dja tardi. Hardcore Fitness Center ta warda abo pa bo hasi poko ehersisio, train kurpa, tene kurpa den kondishon. Isahero, hasi poko cardio, tin sufisiente mashin pa tur hende yega i no warda den warda den rei etsetera. Nan ta habri di 5 or di mardugá pa 10 or di anochi. Djasabra 8 or pa 5 or. I djadomingo tambe di 10 or pa 2 or nos ta warda ariba bo. Kushina di Tuku tin su kumindanan sabroso awe, tende? Kushina di Tuku tin su kumindanan sabroso ta warda bo. Kushina di Tuku. Aha, awe nan tin pa bo, skucha bon, kiko nan tin pa bo? Awe nan tin pa bo karni stobá. Karni stobá na kushina di Tuku na Bubali, pariba di Cheng. Roast chicken, bakalau, sopi mondongo ku funchi, balchi piská, frikadel den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop, pi galiña hasá, chicken wings, saté di galiña, ribs hasá. Tur esaki señora Magali ta prepará pa bo. 568 8566. Bin na kareda na kushina di Tuku pa nan prepará bo kuminda pa bo. Tambe mi kier a bisa bo ku Shaw Wilson Moore ta habrí i ta ten bo glas di outo preto preto, di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. I nos por ten bo glas di ofisina tambe pa wante dam kayente. Rust pafó ei p'e airco por fria mihó. Esei ta Shaw Wilson Moore. I tambe nos tin. E seat cover pa bo auto. No lubida, e seat cover pa bo auto. E set di seat cover pa 175 florin. Nos tine pa bo aya na Sha Wilson Moore, 737-3939. Adulto mayor, pensioná ta haya extra descuento cerca Sha Wilson Moore. Bingo Aruba! No lubida cumpra bo bingo pa djadomingo! Y nos ta bay rifa carchi tambe di bingo, ticket di bingo. Pa djabierna awor nos ta bay rifa pa bo ta den wega djadomingo cu Bingo Aruba djadomingo. No lubida, Bingo Aruba ta cla pa bo. Wan bo cumpra bo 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 carchi bingo, carchinan di bingo aya na Setco Boulevard, Setco Esoville, cu tin e carchi bingo na benta pa bo. Gana hopi placa mas cu 30 mil florin. Fin di aña gana un auto cu Bingo Aruba, cu tin su progresivo halto halto den momentonan aki. Balashi Tapa Cora nos cerbes nacional, esey ta Balashi Tapa Cora. E cerbes nacional, e butterbruin, butter berde, e cerbes, e contenido ta mes sabroso. E tapa cora ta bisa bo tur cos. Esey ta Balashi Tapa Cora. Cas di mi chepa t'e cas di nos grandinan, 586 2041. Si abo ta un adulto mayor, anto bo ta buscando un hogar cu cuido profesional, cu hendenan diplomá, cu cumindanan crioyo, nutritivo tur dia, cu entretenimento durante henter dia, e ora e cas di mi chepa ta ki bo tin cu bin keda. Hacié bo hogar, hacié bo cas cu e e cuido profesional Cas di mi Chepa, 586 2041 ta e number di telefon. I Cesar ta keda na gloria. Nan ta warda bo for di diesdos or di merdia pa bo bin saboria un bon kuminda. Bo ta haya bo appetizer, keshi yená tambe t'ei. E Cesar skirt steak tambe ta warda bo. E Sizzling salmon ta warda bo. E garlic shrimp ta warda bo. Tur esaki ta warda bo aya na Sizzle na Gloria ku ta habrí i diesdos or te ku dies or, ke men lunch, dinner etc. Early dinner i e músika sabroso tambe t'ei durante oranan ku e piano di Gerardo Samson den un momento romántico comiendo einan aya na Sizzle. Nos ta warda ariba bo. Pasa bishita nos. Punto di Oro Apartments. Bo tin hende ta bin djafó, un grupo ta bin partisipá den kualke aktividat. Un famia grandi ta biniendo Aruba e ora ei bo mester keda na Punto di Oro Apartments. Nan tin apartament di un kamber ku su baño, kushina, frishider kompleto ku su sofa, tur kos kompleto i nan tin tambe apartament di dos kamber kada un ku su baño privá i su sala etcetera etcetera. Bon preis, yama nan, hasi bo reservashon 732 3322. 732 3322 of reserva tambe ariba reservations at pdo.aw. Punto di oro um, esey punt aw, men pdo.aw y kla bota. No lubida. Y campeon tambe ta pa bo shownan. Bo pisca fresco ta warda bo pasobra awe trobe a yega pisca fresco. Bo ta haya bo pisca cora, corta na mochi na Campeon Self Service. Ah? Bai busca bo pisca cora, corta na mochi, fresco fresco den su saco. Yega cas hasa, nada di scama, nada di habri. No, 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 no. Yega hasa cos. Bo ta haya tambe bo pisca di plato, ya, scama caba, habri, si mondongo, nechi, pa bo djis yega tira poko sal, nechi riba dje, pone ko hasa y saboria. Ta na Campeon bo ta haye. Nan tin bo brazi tambe, e pisca brazi, sabroso, brazi, na Campeon bo ta haye. Ke men ya bo sa, completo, completo, E piská fresko, e siboyo pika tambe t'ei pa bo, mainta bo pandushi t'ei, bo drigidè kayente, bo pandushi kayente, bo pastechi kayente, bo krokèt sabroso, bo hamburger, bo hamanek, tur esei bo ta haya na Kampion Self Service. For di mainta kaba, bai buska di bo i ainda bo ta na tempu awor aki, bai buska bo piská fresko, bo piská kòrá kòrtá na mochi, bo piská di plato i bo brazí ta warda ariba bo. Laga mi sigui mesora, pasobra nos tin hopi informashon i bo mes sa, bo tin ku bai buska bo airco awe kaba. For di awe pa 799 florin bo ta haya bo airco. Bo Currystraat 2. Tres dia di lokura, tres dia di sale, 28 awe, 29 mañan, 30 djasabra, free delivery. Ta yama bo ta yama, nos ta bai Hiba bo airco pa bo, hiba e airco pa bo. te kaminda ku bo ta. Yama awo. Ate number aki, 583 9944 592 2540 592 2540 via WhatsApp. Nos ta hiba e airco pa bo, ora ku nos yega, e ora bo ta paga. E ora bo ta paga. I swipe of cash, ta bo ta disidí. I bo por haya tambe, bo por pidi extra, un dje protectornan di voltahe. Pasobra e koriente di Ruba aki ta bo mes sa, e ta manera subi baha, daña aparato pa loko, Pascal. Kos a bira Sí, bastante no, normal. ah, un ko normal eta. Kada bia koriente bai bin, de ora ke bai bin esina aki, e ta manera bin ku un fugada, ta bin ku un speed. Manka bo aparato. Anto ta daña bo aparato. Anto e e aparato spesial pa kontrola voltahe tambe nan ta bende bo si bo kier. I ai ora bo ta garantisa. I un dia ku algu aki kuater, sinku, seis aña ku bo mira ku e airco a man'é por ta ocho aña e ta hasi straño, nan tin tur piesa pa bo, Comfort Star, nan tin tur piesa. Esei ta Airtec. Probechá pasobra ta tres dia di lokura ganga riba preis di airco, shete shei nobenta i nuebe florin. Ke men bai buska di bo, yama nan for djawor aki pa nan bin trese bo airco pa bo na 583 9944. Laga nos kuminsá ku e informashon ku nos tin. Nos ta yama bon bini tambe na nos rumannan di Boneiru, Dutch Caribbean TV ku ta on ku nos awor aki tambe. Kanal 55 na Aruba, tambe na Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten. Pa bo sa, pa bo mira nos trankil, gosa ku nos i nos ta informá bo tambe riba tur loke ta pasando. E promé informe ku nos tin pa bo ta ku gobièrnu di Aruba despues di un reunion ku shofèrnan di outobùs a aprobá tambe un florin di aumento durante dia y nan ta ya caba nan ta cobrando 50 cent den oranan fo'i sla of oranan di anochi. After Cu hour. tabata 10 or pa 6 or, so papia cu autobusnan, 10 or pa 6 or, pero nan ke adapte awoki di 8 or Ocho or caba. pa 5 or. Ke men, e ta un aumento di horario normal. Bo ta, si bo ta pagando 3 florin awor aki, Pa kore den dia den autobus e ta bira kuater florin, e ta bira, ta bai bira, e no a bira ainda, e ta bai bira, pasobra ainda mester hasi algun proseso ku e kone, parse ku ta bai dura tres siman pa konkretisá tur kos. Leynan etcetera. E mester adaptá algun kos, e ta bira kuater florin den dia, ku un aumento di un florin, i si bo Despues di usa. ocho or di anochi, bo ta paga kuater sinkuenta pa un rit. Ken si bo sali for San Nicolas, bo bai hotel, bo ta paga nuebe helo. Bai bin, nuebe helo. Si, si ta anochi, si ta entre ocho Si bo traha di ocho or pa cuatro or, ok, bo tin un core di ocho or pa cua, of ocho or pa cinco or entre ruta aki, bo ta paga nuebe florin pa bai di San Nicolas pa playa, playa pa San Nicolas. Anochi marduga, kòrda bon. Esei ku ta traha den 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 ornan me off hour, bo ta traha den ornan. E ta un aumento drástiko paso e. Mi ta kere, manera mi a bisa Speed awor, pa e chauffeur di autobus, e ta un bon noticia pasobra E tabata un necesidad. E ta un necesidad pa nan por cubri nan gasto primordial, cu ta e gasto di combustibel, sea nan ta usa gasolin of diesel, depende ki auto nan tin, ki bus nan tin, mayoria ta usa diesel, e ta un aumento cu ta bay yuda nan, pero pa, pero pa e pueblo, e pasahero, E no hay un aumento di salario, pero su gasto subi si. Ke men na final di tur e bon noticia aki di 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 aumento pa autobus, aumento pa taxistanan tambe ke aumento, tur hende ke aumento, pero ta nos ta pag'é. E pueblo esun ku ta sali for San Nicolas of for Santa Cruz, for Nort, for Playa, for unda ku ta pa e por yega su trabou ku ta usa autobus, busnan chikito, nan tin un aumento di un florin of un sinkuenta si ta Si ta for di oranan di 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 den dia, ku nan tin ku bai paga extra pa kada ret, no? I kòrda bon, tin di nan, manera esun ku ta biba pariba di brug, tin ku dal e dòbel. Pasobra e e e e e ruta ta San Nicolas pa playa i despues di playa pa hotèl òf pa nòrt, depende unda bo ta bai. Ke men e ta un gasto. Imagina bo si tur dia bo tin paga Fe San Nicolas pa playa ku bo dale ku autobus ta diesocho ora bo ta paga e ori. Bai bin si ta den off hours i si ta den dia e ta kuater kuater mas kuater ta ocho mas ocho ta dieseis florin. Ta hopi sen pa bo paga den dia. Ke men imagina bo bo ta traha bintidos dia pa luna bintikuater dia pa luna pasobra bo tin bo dia liber e ta e ta un gasto ku ta bin on top. di loke bo tin kaba. I e persona mane e ta un florin, pero hopi di hende ki ta, ta tuma dos te kuater biaha pa dia. Paso si bo ta biba leu, kada biaha bo yega hotel, por ehempel, ta dos rit. Ke men hendenan ku sa sa ku e ta un un gasto adishonal pa e trahadó ku no haña oumento di salario. E hotel no ta bisa bo, ey Speed, bo sa. Dor ku gasolin a subi, mi ta mi ta bende un shen, dos shen euro riba bo salario. No! Ta un hotel so hasié. I ta un hotel so a duna un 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 Gratie. un kon ta bisa un bonus pa motibu ku kosto di bida a subi. Ta un bon bonus tambe, 1500 dollar. Ta ta kiko ta? Ta 2000 i piko euro, kasi 3000 florin. Pero tur otro, i tin hotel hasta ku mi sta skuchando ku tin hende ku tin ainda nan salario no a ni yega 100%. I ku tin medidanan pa. Nos, hende tin salario na 80%. Tin salario na 80%, salario redusí. Anteori e e e ke men bo salario no ta bon. Masha danki, no? Bo salario ta bon, pero kosto di bida subi. E comestibles. I i i no solamente prijs di combustibel, prijs di di transporte, ma nes pita bisa un koko hopi hende ta papia, pero nan ta sinti asi. Prijs di kuminda i alimento, alimento i bebida tambe subi. Tambe subi kon anto pisa, hendenan ku ta bisa bo, ey bo ta kumpra un kipashi, ku un plaki keshi, ham, kai webo, kona normal, bai kumpra e ho. Pero bo salario no a subi. Anto esaki tin bia bo ta papia ku e gobernantenan, politikonan i ta maneko nan no ta komprondé. Nan ta bisa si, pero un por yuda, ta pa kulpa di Putin. Bo por bin pone kulpa di ken ku ta. Pero ta pueblo tin ku pag'é i ta pueblo ta sinti ora den un mini market, un supermerkado, para na pòmp stashon, yena bo gasolin, bo diesel, ah bo ta sintié. Pasobra bo salario no a bira mas, pero bo gasto, bo kosto di bida a bira di tal forma ku pa hopi hende e ta bira impagabel. Anto riba ta hende ta bisa, Pasobra kiko e luna aki mi ta paga Elmar. Otro luna mi ta paga Elmar, pero mi ta keda sin paga web. E despues mi ta paga web, mi ta keda sin paga Elmar. Asina hende ta kuminsá. Anto asina bo ta bai den e sírkulo visioso di debe. Tur luna bo ta bai fia un sènkinan. Mi ta fia shen euro di Speed, mi ta keda sin paga Speed. Mi ta fia fe Patrick pa mi paga Speed. Otro luna mi ta paga Speed, pero mi ta keda sin paga Patrick. Patrick rabiá, ok, pero e ora e siguiente luna mi ta fia fe un otro hende, mi ta paga Patrick. Bo ta bai haña bo den un problema. Ta p'esei nos mester pensa ki nos tin hasi den un situashon ku nos mester un gobièrnu ku ta mira e situashon for di un helikòpter view, for di mas halto. Ku klaro, kosto di bida ta subiendo i ku ta ku ta un preshon mundial, nos ta komprondé. Pero ora bo tin ku mira kon bo ta bai hasi bo konan. Por ehèmpel, awor gobièrnu ta papia di gasolin ta oumentá. Oke, un ta pa kulpa di gobièrnu. Nos un ta aki pa bisa bo ku ta pa kulpa di. Nan si tabata bisa esei tempu. Nan tabata bisa tempu ku ta otro gobièrnu ta bisa ta kulpa di gobièrnu. Pero awor ku ta nan, ta ta internashonal. Speed kuminsá ku ta motibu internashonal e ta. Pero nos tambe ta sigui e wega meskos ku nan a hasi pasobra ta kumini nan politikamente. Bo ta komprendé? Pero nos sa ku e preis di kombustibel no ta un preis ku pais Aruba por hasi algu na dje. Sí i no. Dikon? Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru, Hulanda a baha nan aksenzen pa akomodá e pueblo. Aruba no hasié. Anto esei sí mi ta tuma minister di finansa na malo. Esei sí mi ta tuma minister dusi dusi na malo. Pasobra dikon tur kaminda por. No, aki nan CFT no a duna oké. Aw dikon a duna oké na Kòrsou sí. Dikon na Sint Maarten sí. Dikon Hulanda me hasié. I dikon, i dikon por ehèmpel, boso bisa, oké, laga nos kobra akseins so ariba gasolin. I no dos kakel di BBO. Juist. 12% solamente na BBO pueblo ta pagando. Ke men djis einan so bo por a baha 12% riba e prijs di gasolin. Anto den pasado mester sa keda bis'é i keda bis'é i ta keda smere den kara i dusi dusi pasobra el a bin ku nan ora ku nan a bin goberná ku mep por ret nan a bin manera ku un rabia ku un sweep. Pa bati tur hende. Anto e e ta esun ku a kita e dies sèn ku Nilo Zwaan a kita na momento ku e gasolin a yega te na dos sinkuenta, dos sesenta e tempu ayá. Ex minister di medida Nilo Zwaan, el a bin ku BBO no? El a kita dies sèn Awor e ta bin ku di aksense. Anto despues avp a goberná ocho aña, nan no a mishi ku e dies sèn di deskuento ei, nan lag'é keto intakto. Na momento cu mep por red a drenta, cu nan a drenta cu un rabia, un furia di rabia riba e pueblo, nan a kita e dies cent ey. Ke men e ora bay a dies cent di aumento, 12% di BBO, mas e accijnzen cu ta te dak. Pa mi splika boso nan no, ku ta 12 sèn pòmp di gasolin ta gana ariba liter di gasolin, 14 ariba diesel, 14 sèn ariba kada liter. Ke men tur e resto ei di tres i piku nei ta bai pa paga gasolin i e resto mas ku mitad ta bai pa gobièrnu. Anto bo ta bin bisa mi komo gobièrnu ku bo por bo por aliviá e pueblo ku un tiki deskuento sikiera eliminá un schakel di 6% òf e dos schakelnan di BBO ariba gasolin pasobra ta ful e pueblo ta hasi uso di gasolin ku diesel na Aruba. Aliviá e pueblo, kita e 12% ei. Pero no, bosan ta haragan pa plaka. Haragan. Pasobra si baha, si bo sa kit'é, e ora ei un mester a bin pidi oumento, autobus mester bin pidi oumento, etcetera, etcetera. Tur hende por ta trankil, por a wanta e doló aki te ora ku kos normalisá bèk, ante e ora ei nos tur ta biba trankil. Pero awor aki bo ta skucha e usuarionan di autobus ta rabiá, pasobra autobus ta meña nos kaba, e di si, pero bo sta pone ku ta un sinkuenta. E ta un sinkuenta. E ta un sinkuenta. Bos por rabia, no. E ta aumento di un florin, mi subi bus awor aki. Mi ta paga tres florin, ya, entrante september mi ta paga cuatro florin si mi subi bus awor aki den dia, y si mi subié anochi ocho pa cinco, mi di paga cuatro cincuenta. Ke men di tres florin pa cuatro cincuenta, te ainda, tin ki skol ku mi a bai aki, ta un cincuenta ta. Ke men ta un aumento di dia pa anochi di un cincuenta. Ku boso no meresé, boso meresé. Sigur! Pasobra boso tambe tin ku biba. Boso tambe, e gastu di gasolin ei, bo tin ku bisa gobièrnu. Papia ku e gobièrnu bis'é ku bosonan no por sigui kore anto traha pa kenta kurpa. Boso tambe tin ku kome. Ora naturalmente ora ku boso oumentá, un hende tin ku pag'é. Ta un aumento di 50% ta asbi di tres florin pa cuatro cincuenta cu ta off hours ta 50% di aumento ta basta si gasolin a subi cu 50% no. Boso por rabia cu nos pero esey ta berdad. Pasobra oh e mi sa cuanto mi sa cuanto autobus tin pero nos ta contento cu bosnan a haña un alivio pa boso gasto pero awor Tur e miles di hende ku ta usa bos nao, e nan e problema ta, nan no haña oumento di salario, pero nan tin un gasto di un te un sinkuenta, depende ki ora nan subi bo autobus, èkstra tur dia ku nan subi bo autobus. Pero nan salario keda meskos, hera nan salario ta redusí. Ke bai si nan dal bos un sundra chikitu, no rabia. Djis keda ketu, bis'é dushnan, bis'é bo pasahero, Shon, Mi tin mi gasto. Mi tin mi gasto. Diesel a subi. Gasolin tuen, es un secreto y gobierno no ke hasi nada, ke men un caminda e mester coge. Awor esun cu ta paga bo pa core den bo bus, bo tin cu bis'é mescos nos a lucha bay na gobierno pa nos haya nos aumento. Abosnan bay para Bay na boso hefe di trabou. Bis'é, Duna mi un aumento pa mi por paga mi transporte tambe. Na mi un aumento chikito. Dame sikiera 30, 40 florin, 50 florin di aumento riba mi salario pa asina mi por sikiera cubri e transporte pa mi por yega trabou. Mi ta kere e lo hacié. Mi ke men un shen florin di aumento e, e, mi ta kere ta bay si depende cuanto trahador tin, mi ta kere ke ta bay manca e negoshi. Pero cu nan merece e trahadornan, sigur. Ke autobus merece un aumento di di pe pe por cover su fuel ke koni, sigur sigur. Aunke ta pa basta tempo nan ta busca aumento ki caba, nan no a haye. Awor ke la bira pio pasobra e aumento di prijs di gasolin ku diesel a cabi mata. Pero e ta bay baha bek si no. Anto e ora ei mi ta kere ganashi di autobusnan por stabilisa bek pa un bon temporada. Pasobra mi ta spera ku dia, mi bisa bo ki dia ta baha. Laga mi bisa bo mesora riba mi calculator, calculator no, ariba mi Kalender akinan. Dia dies di augustus nos ta bay tende, ya dia nuebe nos ta bay tende cuanto e lo baha dia dies. Como entrante dia dies. Y si ta bon, e mester por baha. Pero mientras tanto, Esaki bo tin ku bai hasi seka bo don e trabou. Skuch'é aki, skuch'é. Esaki bo tin ku bai bis'é. Bo Esaki. Pida, bo ta bai, bo ta bai ku e refrein di mi amigo Claudius Phillips, bo ta bai ku e refrein na bo don e trabou. Bo ta bai ku e refrein anto bo ta kant'é. Por ta bo no tin bis'é. Ora bo ta kana den gang asina Ey, aki. bai ku bo JBL ariba bo bluetooth di telefon. Bo ta pone riba bo. Drenta trabou. Bo ta pone riba bo Ora lesenar. bo hefe drenta, bo ta. Ora bo hefe pasa asina aki bo dilanti, bo ta primi play. Piu! Laga e bati. Aha. Esei bo di ku bis'é, hermano. Anto riba bo dame. Awor ta bin. Awel, esei bo di ku bis'é. E ambtenarnan, boso ta bin para dilanti bestuurskantoor. Nada. Paso loke loke ku gobierno a hasi aki ta duna e e e e chauffeur di autobus ku ta trahadornan ta un aumento di salario. 50%. Ok, el a yuda nan pasobra e prijs di gasolin ke ben. E autobus Awor nos kisas no ta Juan contento Pueblo. ku nos ta bisa esei, pero e ta un aumento ku boso no merece, no, sigur boso merece. Pero pero nan no por rabia, bos nan a bai dilanti bestuurskantoor, bos nan a papia ku P'esei boso e buska. Bos a papia ku Ursel Arends, bos a papia ku Mike Eman, bos a papia ku tur hende ku boso ke un aumento. Awor boso e aumento, awor boso boso spantá, boso pueblo a rabia. Pero un hende tin ku pag'é, esei ta loke mi ta purba splika. Tur hende ke aumento, tur hende ke un kos, pero e tin ku sali di un sako, di un hende su kartera. Anto e hende ei no ta bai ta contento. Y ta esei nos ta purbando pa gobierno realisa cu gobierno ta bezig ta imponiendo medidanan indirectamente riba pueblo. Kico mi ke men? Gobierno na aña binti 21 a traha un presupuesto pa aña binti 22. Ok? E ta bisa boso kico? E aña aki mi ta bai tanto cen na impuesto. Den e lista di impuestonan cu tin, tin tambe accijnzen. Ku ta accijns ta riba alcohol tambe to? Sí. Ke bo ta cobra riba riba combustibel, dus gasolin, kerosin, diesel, bo ta cobra riba alcohol. Tin diferente producto ku gobierno ta cobra un tipo di impuesto ku yama accijnzen. Ke men mi ta supone na binti 21 ora nan a traha presupuesto pa binti 22 ku de facto pasa hopi lat e aña aki, nan a pone un suma ku nan lo a haña. Na Hulanda, na Kòrsou, na Sint Maarten, na islanan bes, Nan a ripará, pues na Aruba tambe, nan ta hañando hopi mas na aksensen ku nan a presupuestá. E ta un meevaller. Dikon nan no a pronostiká ku preis di kombustibel ta bai sky high, bai promé biaha den historia pasa tres florin bai pa liter? Dus bo ta hañando mas na aksen. Speed ta spliká bo ora di e tres i piko ei ku bo ta paga pa liter di gasolin, komo mitá, si no ta mas, ta keda pa gobièrnu. Na aksensen i na BBO. Mas ku mitá ta keda pa gobièrnu. Ke men gobièrnu ta hañando hopi mas. Klaro, na dempo nan ta kontento paso e cash register di gobièrnu chin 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 chkk chin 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 chkk pero ta ami ku bo ta pag'é, ta un impuesto ta. E ta manera un medida paso internashonalmente nan a oumentá e preis i gobièrnu ta probechá ta lift mee riba e oumento internashonal ku su aksensen. Anto e ora otro paisnan ku tin ministernan ku tin kurason Ku tin ministernan ku tin konsenshi. Manera Silvania na Manera Kòrsou, por ehèmpel. Silvania di Kòrsou, manera esun di Sint Maarten, manera esun di Hulanda, ta hendenan ku tin ku ta drumi anochi pone nan kabes riba kusinchi i soña ku e pueblo, ok, si, nan a bisa, ok, Servisio di Belasting, kuantu sèn bo a pronostiká bo ta bai haña na aksensia? Laga nos pone un suma kens, shen florin. Ok, kuantu bo a haña kaba? Nos ta na nos ta na yüli. Nos ta na di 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 seis di shete luna, kuantu kuantu nos a nos a enkaser? Ah no, ya nos a yega e shen florin kaba paso oumento, bo sa? A ta wèl bon, pa e siguiente ku nos ta bah'é no, paso nos a logra nos meta kaba. E intenshon no ta pa pone un medida riba pueblo pa haña di mas. Nos a presupuestá e suma aki i nos a hañ'é. Òf nos ta hañand'é si nos sigui asina aki. Anto nan a baha aksensen. Pero na Aruba no. Gobierno mester tuma hopi otro medida, pero nan ta hacié, nan ta push'é ori den e accijnzen, push'é den esaki. Claro nan ta bisa, no, economia ta bai bon, nos ta haña hopi placa di impuesto. No, bo ta haña hopi placa, ta debí na internacionalmente, na Aruba nos ta lift mee cu tur e aumentonan aki. Anto Mas e gobierno, subi, mas placa gobierno ta haña. Mas gasolin subi, gobierno ta goza. Mas na BBO, mas na accijnzen. Accijnzen, tur cos ta bira mas. Y ken ta trece gasolin na Aruba? No lo bida. Ta un kompania ta importa gasolin na Aruba. Ta Refineria di Aruba, RDA, ku ta doño di FEMSA, ku ta Fuels Marketing and Supply Aruba. Ta di gobièrnu di Aruba 100%. Ke men no ta kompania privá ta bin ku gasolin, te men un gobièrnu ta bin, ke men gobièrnu ta gana tres bia riba bo. E ta gan'é na inter, na ganashi na FEMSA ku RDA. So nan ta importa, nan ta distribuí i ta gobièrnu mes ta doño di mayoria pòmpstashon tambe via FEMSA. Nan ta gané nan, nan ta gané na accijnzen y nan ta gané na BBO. Caramba gobierno, ta cuanto mas bo kier kriba e pueblo aki? Ta cuanto placa mas bo kier pa bo por sigui yenda lugar cu famia, cu amigonan cu bo ta keda, keda ketu bay sigui duna trabou? Antes e pueblo ta rabia no. Bo ta bo ta baha bo gastonan, bo ta hisa bo entrada. Ke men na Aruba nos tin e miho politiconan na mundo. Nan no ta kapas pa baha gasto, pero nan ta nummer één sintá pa oumentá entrada. I kon bo ta oumentá entrada asina aki no? Aksenzen, belasting, bin ku tur tipo di fórmula pa chika plaka for di pueblo. Anto nos yu keda ketu anto. Anto, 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 anto mi kier bo bisa, ora bo, ora bo topa ku gobier, gobernantenan, ora, ora bo topa nan, ora bo topa Evelyn ku ta e, e, e minister, e fiskalista, e ta fiskalista, ke e por pasa bo un seis por nuebe ku e belasting, e por bisa bo presis kiko ta kiko. Ora bo topa Xiomara Bafe den su auto nobo di 150 mil eldo, bo ta djis puntra esaki, Señora ministro, bon tardi. Ma tende bo sa bin un BTW entrante prome di januari binti 23, ta berdad? Ora bisa bo, si shon, ta berdad. Ok, cuanto placa extra bo ta bay genera den caha di gobierno? Scucha bon, esaki ta e pregunta. Cuanto placa extra bosnan ta bay genera den caha di gobierno na momento cu bos introduci e BTW, e Reforma fiscal. Tur una flor bunita duna bo nomber. Reforma. Pa no yama e medida. No, medida ta palabra malo pa politico. Palabra malo. No, no por bisa esey. Reforma. Nan duna un nomber bunita. Awel, e reforma cu bo sta bin cune, cuanto placa e ta bay genera? Extra. Extra. Di loke nos tin awor caba, no? Awor ke nos ta un caminda caba. Awor kita nos tin 3.5 di BBO. Ok. Ban pone, ban pone. Roman, ki bo ta papia? Seis el bira. Jesus Pascal. Oh, bo bravo. Na bingo. Na sa ke recibo, bo ta kora bo. Roman. Awel, ora ku bo bisa nan, apart ku bo, ban bisa, ban bisa gobier, na un ehempel, gobierno ta hayando 100 miyon pa aña. Ok? For di pueblo. Un ehempel. Un ehempel ta, se ta haya hopi mas. 100 miyon. Cuanto ora bo introduci e BTW aki, e ora bo caba di reforma, cuanto bo ta bay haya pa aña extra? Anto ora e tin cu contesta bo, si e contesta bo bon, e ta bisa bo, shon bo ta do. Bo ta haya, nos como gobierno, cu e reforma cu nos a bin cu nele. Di dushi dushi bo ta papia? Si, si. E ta bay contesta asina, ta bisa bo, Señores! Pasobra tur palabra ta señores. Señores. Awel, señores, scucha mi. Ami reforma cu ami y mi gobierno di Raiz y mep ta bay introduci contra e pueblo aki, ta bay genera extra ariba e shen miyon, por ehempel, cu tey caba, 160 miyon. Esey si ta berdad, esey no ta ehempel. Esey no ta ehempel. E 160 ta e. Esey nan ta bay ranca fe pueblo. 160 miyon florin. Y esey ta locual CFT, CAFT ta puntrando nan con bo ta bay ranquea fe pueblo. Splica mi. Y nan por splique ainda. Nan tin ne poni cu nan ta bay kita 160 miyon extra. Dus nan ta kinan ta haci? Nan ta elimina e 6% di BBO, nan ta bay baha aki aya subi aki aya baha. Pero na final. 160 miyon nan ta bay kita extra. Anto bo sa ken di pag'é? Abo ku mi. Ando ta Putin? No ta Putin E biaha ta kulpa Putin? E biaha ta kulpa Putin. Ni Biden? No ta porta nan bisa ta kulpa di Mike Eman, por ta. Pasobra tur kos ta pa gobièrnu anterior. Nan ta lubidá ku e gobièrnu anterior ta nan mes. Mep por ret. Ta mep por ret. Pero nan ta bai bentá bo te tempu ku manera nos amigo Nelo di Berto bisa, fe tempu Kabaito yega Shon Aruba. Alfredo. Kabaito Shon Alfredo. Kabaito Shon Alfredo. Tempu militar 77. E nan ta haña culpa, pero no nan. Nan a goberna bon den cuatro aña, bo ta comprende? Mep ta tremendo, brother. Ah, e ta miho gobierno di mundo, brother. Ni na Merca. Pero nan ta culpa e otro. Ta nan ta culpabel. Anto nan ta bay kita 160 miyon extra ora nan introduci e BTW ey prome di januari. Pero mi tin cu bisa bo un cos. Ora nos bisa A, nos tin cu bisa B. E BTW aki Ta mep ta push'é. Evelyn ku Xiomara. Nan ta push'é. Paso duna honor al bèrdat, mi amigo Geoffrey Wever ta kontra. E no ta pro. E ta kontra. No ta pro, e ta kontra. El a manda buska professor djafó, el a manda buska tur hende pa bin Aruba. Osea e ta minister di ekonomia, no? E ta minister di ekonomia pa hasi un I e tambe ta fiskalista. E tambe ta un fiskalista. Ke men e ta mas e ta mas yòn ku señora Evelyn Wever Croes ke men e tin e ultimo les di belastingkunde Rechter. ke men belastingrechter ke men e ta mi ke bisa ke ta miho pero e tin e ultimo version di estudio señor Geoffrey Wever e ta abogado y e ta fiscalista dus ta un homber ku e sa di kiko e ta papia esaki ta su kuki. Anto el a manda buska hende djafó i instansia, kompania djafó pa hasi un onderzoek pa gobièrnu pa bisa, oke, si mi no oumentá BTW, kon otro mi por hasié? Kiko otro mi por hasi? Ke men nan ta bisa tin diferente kaminda pa yega Roma. Kon otro nos por hasi pa tòg haña mas entrada sin ku nos ta belast e pueblo tantu? Anto nan ta bezig esei. Bo puntra ami, ruman ta rèk nan ta rèk tempu pa nan no bin kuné te ora Hulanda pone òrdu anto ora nan ta laga e gobièrnu kai. Nan bisa un un ta ami pasobra Rais no ke bin ku e medida ei. Pasobra Rais sa ke ta mal pará kaba. E bin ke medida ei, nan ta bistié riba mep i Rais. Ke men nan ke bin ku un sistema pa bisa Rais ta kontra, laga mep rabia, anto nos ta bende gobièrnu abou. Pero awor entre mep ku Rais nan ta bai mira ken ta bai tuma e kulpa. Nan ta buskando hopi advis di tur e konseheronan di PR, osea ku ta traha pa e gobièrnu aki pa mira kon nan por bende. Manera Speed ta bisa, palabranan bunita, reforma fiskal. Ahustashon. Ahustashon. Pero nan no a konta ku bo tin dos gai sintá mèrdia aki ku ta bisa e pueblo manera ke kotá i ku tur e lès ku nan ta bayendo awor di PR nos ta lubidando. Ta un pregunta bo tin ku puntra nan, Kuantu plaka mas e ta bai trese pa kaha di gobièrnu? Nada mas. Ora bo ta haya bo kontesta. Nada mas. Dis kontestá mi esei. No bisa baki, suba ya, hinka aki, saka ya. Ora nan bisa bo shen sesenta miyon bo ta bisa minister, minister dushi dushi, anto di unda bo ta bisa ke? Ken ti paga e 160 miñon? Por ta bo bisa bo Ami? Silvania na Kòrsou òf Piet Pisas òf Putin. Jacobs na Sint Maarten. Esei Nos tin un minister di Finansas Silvana na Kòrsou. Señor Silvana, nos por invita bo speed ku mi ta bai paga e pasashi pa bo bin Aruba vakansi. Bo por bin Aruba un par di dia pa bo mira señora Silvana kon bo por ilumina e mente di bo kolega di finansa na Aruba Sikiera bo ki. pasa dilanti di kos ei, dilanti di Cocolish pa nan wak bo, pa nan haya un inspirashon. Inspirashon. Pa bo pa bo pasa bo energia señor ministro Silvana na nos minister Dushi Dushi. Pasobra señor Silvana na Kòrsou boso tin minister di finansa. Pero aki na Aruba nos tin un minister di fiansa. E ta casi mescos, pero e no ta mescos. Nos minister ta bo pidi placa fia di Hulanda, pero e ta cumpli. Y abo, señor Silvana, bisa Hulanda, mi no mester bo sèn, pasobra mi mes ta zorg pa mi mes un pais y ba cobra mas hende, ba ba straight up di departamento di impuesto na Corsou, ba haya mas sèn aden, cu bo no mester fia di Hulanda. Anto mi tin cu bisa bo, señor, señor Silvana, Esei ta un minister di finansa. Esei ta un homber, anochi bo ta pone bo kabes riba bo kusinchi, bo ta soña ku e pueblo di Kòrsou. Aki nos tin un minister di fiansa ta pone su kabes riba kusinchi i e ta soña ku un hende. Pero e hende no ta Aruba no. Ente pueblo. Por ta tabo Speed? Bo ta kere ta soña ku? Por ta. Pasobra ta papia hopi di bo. Tur hende ta manda mensahe pa bo. Dushi, Ainda mi ta warda e flor. Ba laga tur e Le bushimis. fleur. Ba laga tur e le fleurnan ariba bushimis. Bo manda niun fleur pa mi. Manda un pa mi no dushi. Pasobra ba pasa tur kaminda bo ta I ora. propaganda ku bo ta manda un flor pa mi. Mi ta kere pa dia di manda flor yega mes ta un kransa bo tin ku manda pasobra e dia mi a muri kaba. Ya. El a bisa ke tin manda un flor pero e misa ki flor e tin manda. Aba kere ta rosa, loke ta krans. Pero no mi ta wardando ke tu bai mama. Pero nos ta sperando riba esei, pueblo, un alivio. Pasobra tur kos ta subi. Ta p'esei mi ta bisa por ta Su Excelencia Ministro Silvana di Kòrsou bo bin awor ta vakansi periodo, señor Silvana, bo por bin Aruba vakansi sikiera un weekend, pasa dilanti Kokolishi anto laga poko di bo energia kai pa e Minister di Fiansa di Aruba pa e por haña poko inspirashon. Pasobra gai bisa bo, señor Silvana, na Kòrsou mi ta mira ora di reunionnan ku Silvania, mi ta mira ora di reunionnan Ku Hulanda, reunionnan ku Departamento di Impuesto, reunionnan ku Departamento di Finansa, mi ta mira ku ta bo ta sinta einan. Si, si, si. Mi ta mira ta bo ta call the shots. Pisas no ta sinta den bo stoel. Mi ta mira señor Pisas sinta banda di bo. Mi ta mira señor Pisas ta sinta ku impuesto na Kòrsou. Mi ta mira señor Silvania. Pero na Aruba ta Minister President ta handle finansa pasobra esun ke el a pone ei Den bon hulandes ta bisa geen kaas van gegeten. Ke men, Señor Silvania, bo bishita ta bon bini aki na Aruba. Bin siña nan kon ta maneha finansa anto baha man ku fiansa. Awor Dushi, bo ta na Aruba pasobra m'a mira ku e smak a bai bishita Kokolishi, anto Ta Na bai papia minister ku minister di enseñansa. Of na bruha di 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 ministerio nan e e smaak a bai kaminda ro porta robes. No, no, Darren, bo bai porta robes? No, Darren, Darren ta buskando. Darren tin un bon idea, Speed. Darren tin un bon idea, Darren tin un bon idea. E ta buska un kaminda tin plaka di loto? El a busca bo yera nochi, pero bo no a contesta. Haci un favor, ora nan yama bo, coy e telefon, pasobra si no, ta mi ta, ta mi ta coya bo. Amigo, m'a drumi, laga mi bisa bo ki ora m'a drumi. M'a drumi nuebe or djanochi. Awel, ba como nek? Anto ba, e proble, bo. E problema ta, mi problema bin pa bo? Juist. Bisa Darren, no molestia mi den ora nai, pasobra mi ta drumi nuebe or, m'a lanta cinco or y media, m'a drumi ocho ora straight. Bon mucha, Nechi. bon Anto mucha. lanta, lanta trempan, dal un baño, dal mi yoghurt, dal mi bacoba, drenta hardcore. Kimi. Dal mi training, caba, shete ora y mei, mi ta na waf di Rancho, caba, pa warda boto drenta, e pirata blauw, cu Rudy Kelly a drenta cu pisca, nechi, ok, pa campeon, y despues dje dei, Ainda mi a keda move aki, move aya, hasi dos trabou mas y ya bo sa. Mi ta kinan cu bosnan. Ke men, asina mi ta bay. Darren! Darren tin un bon idea, Smith. Darren Pero conta mi idea di Darren, pasobra un amo cu ñe idea bon. Darren su idea ta cu si bo mira e carnaval di mucha na Noord, bo ta haña hopi scol di Noord en especial ta participa. Anto nan ta participa pa un prijs razonabel cu un kostuum normal, bo sa ku nan ta traha den klas mes etcetera, anto e ta engrandesé e parada di Nort. Dèren ke mira un manera via minister di enseñansa, pero dèren no gasta bo tempo ke minister di enseñansa aki, pasobra e ta manera den parada di karnaval e ta den last lap. Ora nos bisa bo last lap ta pasobra nos ta mira Marlon Pieters ku señora Aster Marques kaba. Nos ta comprende kico nos ke men. Pasobra ora e tempo ya di carnaval, bo wak Marlon Pieters cu Aster Marques ta paso. Tur dos ta pensioná, no? Tur dos ta pensioná caba. Ta paso e last lap ta yegando. Nan tras ta bin city inspector, Selimar, DOW pa kita baricada ke cor. Ke men, esey ta last lap. E ultimo caranan di polis bo ta mira den un parada di carnaval. Awel, e minister di enseñansa aki Darren ta den su last lap caba. Ta campaña ta core. El a El a ideá ke ta bai hopi plaka di loto, pero segun mi ta bai keda na un soño. Pero dèrna bai bishit'é pa mira kon Ministerio di Enseñansa por aportá pa haña mas skol òf kon nan por yuda smak yega na skolnan pa skolnan ta mas aktivo den pará di mucha. En ta mal idea. En ta mal idea. El a bai ku un new generation huntu kuné tambe. Sí, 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 el a bai ku un hende ku sa di karnaval tambe, ku tambe ta partisipá aktivamente den karnaval. Yu di un reina, no? Ta yu di Verushka Cruz, reina di carnaval. Ta ken cu ta no? Ta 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 sanger di bunitesa ta core den famia. Ri. No piropo pa tira ei. No, no, e ta ta mi, ami, e ta ta mi reina no. Ta, ma ta tur hende bo reina. Cuanto Ruman, biaha bo sali Pancho to? e, hermano, ora mi a sali Pancho, Verushka Cruz ta reina. Anto, Verushka Cruz a baha su corona. Ah, ke ba, ba mishi su cabes. Ma mishi cu su cabes, ba baha su corona, anto corona Joali Cruz. Tempi Joali no ta casá ainda. Joali ta mucho yong, ta era su corona di reina juvenil na aña diesnuebe nobenta. Ainda Joali ta yong. Ainda ta bunito si, pero e tempi el a haña na aña nobenta, ke men Verushka ta reina juvenil di aña diesnuebe ochenta i nuebe. Anto di su yu muhé Edelis ta secretaria segun mi di smaak. Anto e ku Darren a bai papia ku e minister di enseñansa ku tambe ta sintié carnavalista pasobra un tempu e ta toka brass band, Andy Cruz. Anteori e e naba e papia kuné pa mira kon e por aportá na skolnan partisipá. Masha bunita, Darren, pero otro bia bai papia ku señora di skoa, Anushka Bailey. E por yuda bo mas lihé paso bo sa, Darren, ora ku Andy Cruz papia ku e skolnan mi ke sa ke no ta muchu bon biní. Bo ta komprendé? Pero mi ta komprendé bo tin ku hasi parti diplomátiko. E ta su bèst saka mil potrèt pa hasi E ta saka, el a papia sinku minüt ku Darren, el a saka diesdos potrèt. Darren ta bon bon keda mei ora pasobra nan lo a traha un album di bo pero cinco minuut e cu Edelisa papia cu e ministro nan a saca diesdos potret caba pero pa bo mira cu ta un gobierno di portada di show potret tur dia m'a reuni cu ken m'a reuni cu ken m'a reuni ruman goberna Goberná. Pasobra no tin Tantu bai solushon. pa sinta bo tin solushon. Pasobra e di porta habrí. Awor ta bo porta ta habrí pero bo kartera si ta será pasobra bo no ta duna plaka nada. Bo no ta duna skoa sèn, bo no ta duna niun hende plaka. Mentin, awor e ta trahando pa e dal un atrako riba loto. E ta purbando pa tira un atrako riba loto pero e no ta logrando pasobra CBN ta drumí riba e sèn y nos amigo Ban krusa, Ronald ban krusa. Ronald van der Berg a kai riba e plaka di loto y awor ki nan a oumenta e premio di mañan no. Ui, hoy ta pica pica. 2.85 toch? Dos miyon ocho shen cincuenta mil heldo bo por gana cu shete heldo ruman. Ruman, mañan ta e ultimo noticiero mi ta duna cu bo como homber pober. Djaluna mi ta bay duna noticia cu bo si, pero e ora. Bo ta bin cu bachi cu dashi? Mi tin, mi tin, mi tin 2.8 miyon ora den mi saco. Di berdad. No esun cu Edmond ta bisa cu mi tin, esun di berdad. Ke men e e ta pone ori. Ey, man chikita bruharo man. No, ma ey bo sa ki mi a gosta di dje no. E nan ta asina, e karo Edmond tin gaba gobierno tur koba so. Bo mester ta nan cu nan, ruman, payroll, ta henter famia traha pa gobierno. Ke men e ta. Te bilota, tur ful e famia traha pa loto. E tin cu gaba gobierno, si gobierno ki cay e bay, E ta muri hunto ku e gobièrnu ke men el a bai pon ah diablo el a pone tremendo trabou di kustwacht ku rokochon pasobra nan a gara 1620 kilo di kokaina. Lo ke loli awa no sa ku ta na Ta na Kòrsou. Kòrsou banana Bestia. Hesus ku bo ta un banana Aruba ta na Kòrsou nan a gara yendo na Aruba. Tene aki. Kla pa elogia rokochon. Ey by the way ey nan a traha un kantiga pa bo tambe. Ey nan a traha un kantiga pa bo. Sí, bo tine, bo tine. Pero no cante así, please. No, mi ta cante. Mi ta cante, mi ta cante, mi ta cante. Na traha un cantiga pa pa pa. Alelimo. Na ah, ya. Ey, e cantiga na traha pa bo aki. Alelimo, alelimo, mo moncho gusta webo. Alelimo, alelimo, moncho gusta webo. E ta un cantiga di muchu skol, no? Ta muchu skol na cante. Nan cante pa bo nunca? Nan cante, sí nan a bisi. Mi sa ta pa cua moncho tampoco, pero nan a cante pa un moncho. Muchu scol, bo sa muchanan di klas ta masha creatief, no? Nan ta bin cu cantica pa tur hende, anto nan a saca un cantica, nan a adapta e cantica di Alelimo. Sa ayer nos a ta canta esun di brandweer, no? Pagele cu awa. Mi tambe ta gusta webo. Ah, bueno. Tur dia Ora bai Kowloon, bo ta exigi bo webo. Un webo extra. Extra di bo cos. E ora na canto cantiga, e ora ba monche, alelimo, alelimo, monche gusta webo. Pero anyhow, ta su gusto, no? Okay. Por pero, pero laga mi bin bai, so, ey, dice ki rato mi te contabo un situacion ariba un otro hallazgo di droga. Ey, by the way, e Edelis tambe sali reina, no? Ah, si. E yu di Verushka Edelisa sali reina di TOB. Ah, ah, ah. Ki aña? 2012. Su mama sali reina hubenil na aña 1989. E yu muhé a sali reina di TOB. El sali reina di Aruba tambe? Di, reina hubenil? Di unda pa kere? Di Kòrsou? Di TOB el a representá, el a sali na aña 2012. Ke famia di hende nèchi ta, no? Mesa. Pa bo sa. Joder, abo no sali nada. Ki mi shiba den smaak anto. Ey, di lista reina. Abo ta kiko bo. Bon bai ni pa Prins, bon bai pa Pancho. Un joker bai botado. Ta joker botado, man. Pero anyhow, Ah, sí, shownan, sí. tene aki, bai buska bo airco, tende? Y, ey, 28, 29 y 30 di juli, ganga riba airco. Summer um, special, ok? Ke men summer sale. Yama nan pa nan hiba bo airco pa bo. Awo, WhatsApp nan 592 2540 583 9944 bo airco ta yega y bo ta paga cash of swipe ora cu nan trece pa bo. Yama bo tin cu yama 799 799 florin. Esey ta e prijs. Ecoson Aruba ta keda na Tanki Flip 4A. Prome cu retorno Tanki Flip, panelnan solar marca Yenko, e compania mas grandi di panelnan solar. Awendia bo por inverti bon. Inverti den un Panelnan solar riba bo dak. Nan ta instalá tur kos, nan mes ta zòrg p'e keuring ku DTI etsetera etsetera i despues seis luna bo ta kuminsá paga nan bo fee tur luna. E e panelnan solar tin un garantia di 25 aña. Den kuater sinku aña bo a kai pag'é, ayo. Loke bo tin paga, loke bo ta paga e momento ei na bo kontrat pa bo kompra bo finansiamentu, ya bo ta spara e kaba riba koriente. Ke men i na final despues ora bo kai paga esei, kla bo ta, pasobra tur kos bo ta bo ta paga koriente mes mas praktikamente. Un fin chikito bo ta paga na Elmar, that's it. Ya bo sa. Ecogas! I by the way, tene mi sa bo e number ku bo tin ku yama ta 592 2187, 592 2187 di Ecoson pa bo sinta ku nan, nan splika bo den detaye kon bon e koki ta. Ecogas tin e bòternan di gas. Nos tin un drive thru no, na Tanki Flip. Bo ta pasa nan, paga na bentana, bai patras ei, nan ta nan meta saka e bòter tur na vèt ku bo ta hiba, tur na bèrdura seko bentá riba dje ei ku bo a hasa kos. Awel, bo ta, bo ta duna nan, bo ta un, un limpi limpi, geverf nechi, yen yen di gas. Esei ta Eco Gas. Nan tanki flip, nan ta duna bo e servisio. Anto tambe, si bo tin negoshi, hotel, restaurant of kualke uso komersial, 592 7292, nos ta instalá bo tanki di gas, etsetera, etsetera. I nos meta bin yen'é. Tende, bo ta un persona, un ser femenino i bo, bo hormonanan Kisas no ta balansá, bo ta yegando, pasando di menopausa, awel, esaki ta algo sumamente normal y humano. Busca bo suplementonan pa controla esaki na Gianni's Nutrition Center. Mescos cu ami ta tuma tambe e multivitamina, un envelop grandi cu 30 pakete den dje cu bo vitamina den dje. Tur dia bo ta bebe un dje pakete den chikito y cla bo ta. Pildonan ta. Ke men dale, Gianni's Nutrition Center ta warda bo. Tambe mi kier a bisa bo cu mi tambe mi kier a bisa bo cu Blossoms t'ey pa bo. Blossoms ta warda riba bo awe for di sinkor pa diesor. 586 3388, 586 3388 pa asina nan deliver y bo por bin dinner y como local bo ta haya 25% ariba e regular menu, e menu regular. Fast Ticketing Branch tambe ta duna bo e servicio contacto humano, servicio personal ora bo bay cumpra bo ticket. Pa bo ei biaha. Pasobra mañan ku bo hasi un kambio, sa, ey, ah, ultimo momento a bin un situashon, mi por biaha, mi pasport, kiko, kiko. Bo ta kore bai seka nan, nan ta yuda bo pa kambia e ticket tambe. Nan ta yuda bo kambia e ticket. Esei ta un servisio di Fast Ticketing Branch, ku ta book ku tur aerolínea ku ta sali for di Aruba. I si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, awèl e ora ei Fast Delivery tin su mesun avion ku ta lanta buelo pa hiba bo dokumentonan i bo karga. CarQuest ta keda na Piedra Plat no 23. Nan tin e servisio ku ta bende bo loke bo mester pa service bo auto, azeta, oil filter, tur otro material. CarQuest ta keda na Piedra Plat, ya. Nan ta bende bo wiper, tapijt pa auto, pito pa auto, bombillo pa auto, tur esaki nan tin pa bo, ya. I si bo tin un dolor di kabes pa un piesa di auto, bo vehíkulo no por kore pasobra bo falta piesa na Aruba, bo por ye. Nan ta order e piesa pa bo pa asina bo koe kore subi kaminda bek. No ta problema, ya bo sa. Nan ta warda ariba bo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Kaminda mi kier informá bo ku de Kustwacht, ya, Guardacosta, ku su steunpunt na Aruba ta sigui hasi bon trabou. I loke mi a tuma nota ta ku nos tin un grupo di piskadó lokal Ku ta gusta bai piska droga. Ama kere ku bo ta sali ku bo mashinnan, bo bateria, bo has, bo koi kome, pa bo bai ku bo anker, ku bo kabuya, pa bo bai pasa di, por ehèmpel ayera mi amigo Chipiao ku Rudy a sali fo'i Wafi Rancho òf meskor mi amigo Edwin Dania ku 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 Milo Matos òf ora i Ivan Flanehin ta sali ku Rudy Kelly òf Lucien nan aki ta bai òf ora mi amigo Jerwin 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 ta sali bai tambe bai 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 pisca cu su amigunan bo kono tur nos brothernan cu ta pisca ora cu nan sali nos ta kere cu nan ta bai cu nan cuminda nan coi bebe cu nan anker cu nan cabuya cu nan pa nan bai jek of pa nan bai bai of ora mi amigo di Mundrey sali Plons cu Brian cu Kyle Tur hende ta sali bai pisca pero na Aruba tin un par di piscador cu ta daña caya pa e bon piskadónan. Den apenas diesinku dia Aruba, den apenas diesinku dia nan a gara tres boto lokal ku droga. Imagina bo. Den apenas diesinku dia Kustwacht ta tira man ariba kuater embarkashon. Kuater ku droga. Di kual Un di nan no ta lokal. Nan a gar'é sinku hende a bordo, mas ku kuatshen kili droga, e otro tresnan ta botonan di Aruba. Awèl, nan a pone man tambe riba un boto, e boto yama Rayen. E boto aki ta un boto piskadó ku dos motor. Piskadónan lokal a di ku mi ku ta gai un gai di Dakota, un di Madiki. Mi tin nan nòmber, pero mi ta bai divulg'é ainda pasobra mi tin ku konfirm'é 100%. Mi tin nan nòmber kaba, un di nan mi konosé, e otro mi sa ken e ta. Pero nan ta na barkadera supuestamente e bote piskadó ki ta mara, anto nan a sali ku mashin, bo mes sa, pa monte show, ku nan has, ke kone, gaña bai piska, Lugá nan a bai tuma droga ariba lamá. Hermano, a pavia di bosonan, Kustwacht kada biaha ta bin kontrolá tur boto ku bin bèk tera. Pavia di bosonan. Anto tin biaha, kada salí Kustwacht ta ei pa kontrolá. Niun hende no kontra kontrol, pero e ta bira un fastioso. Pasobra pavia di bosonan, pasobra tin sospecho ku tin boto ta trese hende, tin sospecho ku tin boto ta bin ku droga. e kon aki ta sosodé. Pa e bosonan ta sali, en bes di boso sali bai piska, boso ta sali bai piska droga en bes di bai piska piská. Anto waki ta pasa awor, nan a gara bosnan. Ke men esaki den apenas dos siman, Kustwacht Steunpunt na Aruba a gara kuater boto, di kual loke a kapta mi atenshon ta tres ta boto piskadó lokal. Anto e ora ei boso Pero ori e baho mundo ta yendo poko sla duro si Ori, Paso man e kos mil pa. e 1620 kilo ei ku nan a dal e ultimo ei na Kòrsou ta ta kuantioso. Tòg? Ja. Paso mi sa si ta pa merkado lokal e droga ei ta tapa Kòrsou òf kiko òf ta pa doorvoer pero e ta un un kantidat kuantioso di droga i manera bo ta bisa na Aruba tres trai otro ta Droga ku lo a drenta toch? So mi kere ku nos ta eksportá pa No, Venezuela, nan a Colombia. bin trese, nan a topa. Yega nan yega kinan. Of, mi sa kon nan ta hasi, si nan ta topa e boto of nan mete den awa, nan ta kohe, ami no sabi kon e ta bai. Pero manera Speed ta splika ei, e e e e hazaña aki di e tiponan aki ta pone ku otro piskadónan ku si ta piska pa nan pa nan por sobrebibí, pa nan bende, òf pa nan famia, òf pa kon, nan ta nan problema ku ku outoridat, ku kada bia nan sali bin òf nan bai muchu muchu leu kustwacht ta wak riba radar, ora nan regresá tera nan ta atendé ku nan i subi a bordo kontrolá i tin bia pa e piskadó e por ta un tiki fastioso pasobra nan ta kada bia kustwacht ta abordá bo boto nan ta bòlta tur kos kontrolá pero e ta nesesario pasobra abo bo ta wak den un dos siman. Tres bia nan a kontrolá i nan a kanta bingo. Nan a bin haña droga a bordo ke men ora ku a kere ke hende nan a bai piska djampau, lugá nan a bai piska droga, kokaina. Unless ku tin un piská ku yama marihuana ku kokaina, pero ata nan awor den problema ku hustisia i sin piská i den e proseso hopi bia fiskal ta kohe bo boto bend'é ku motor ku tur, ke men bo ta ña bo den un gasto ku bon spera. Ban wak. Esei te. Pero, mientras tanto, avp no ta contento. Pasobra Mike de Meza, parlamentario, ex minister di avp, ta bisa cu e maneho desastroso y sin vision ta aumentando e costo di bida na Aruba. Esey ta loke el a bisa awe durante e conferencia di prensa di e Partido di Pueblo Arubano, avp. Y laga nos bay Scuch'é un rato durante conferencia di prensa. Palabra bo ta mira un prome minister cu ta gewoon sigui tur dia pa ultimo sinku aña, tempo cu e tabata den oposicion bo por a scuch'e ta gaña tambe, pero ningun hende a kere cu na momento cu bo ta bira un prome minister cu bo ta bay gaña asina tanto hincando e pais aki den un desastre total. Nos a spera cu durante e discurso nacional lo el a papia di diversificacion, Insentivonan por ta ku e lo duna na komersio un perspektiva pa pueblo, perspektiva pa e famianan den problemanan soshal, perspektiva pa nos grandinan ku awor aki ta bai wòrdu ingekort riba nan servisio di azv. Pasobra no lubida e eigen bijdrage ku nan ta papia ku komo si fuera ku nan no ke bai implementa, ta nan mes a rekomendá esaki na Hulanda, ta nan mes a firma esaki na Hulanda tambe ku nan ta bin ku e eigen bijdragen. E ta riba mes ainda. Nan no a diskutí ku Hulanda riba e punto ke ainda. Hulanda no a akseptá pa tur e plakanan ku nan a presta ku bo por stòp e e eigen bijdrage. E ta eksistí ainda. E positieve lijst ta bai wòrdu introdusí na òktober. Dus kos ta sigui normal. Un bes mas bo skucha e gobernantenan aki ta gaña i keda gaña pueblo. Kosto di bida haltísimo. Pueblo no por mas. Boso tur. Full pueblo ta bay supermercado ta mira con caro cos a bira. Wak gasolin, wak diesel. Nos ta wardando kico ta pasa cu e prijs di awa cu coriente. Esey lo ta e sla mortal pa e pueblo aki, cu lo ta inacceptabel cu despues di tur e aumentonan di accijns, e aumentonan di gasolin, di diesel, e locual bo ta haci cu azv awe, muchanan ta haña carta. Ku si nan no paga nan schoolgeld, aircogeld, aircogeld di aña pasá, nan no ta bai wòrdu akseptá na skol. Ta unda nos ta bai den e pais aki ku muchanan ta bai wòrdu prevení, dus gestòp di bai skol paso nan no a paga aircogeld. Ken tin plaka pa paga aircogeld? E ta inkreibel kon e hendenan aki ta goberná i awor aki, manera mi a bisa, bo ta mira ku no tin perspektiva, un situashon doloroso ta reinando den pueblo, inflashon ta haltísimo. Nos tin e parti di inflashon importá, pero bo tin inflashon lokal. Mesun kos ora nos a bisa e gobernantenan aki, no sa kiko nan ta hasi, nan ta gaña bo, gaña bo. Wak kiko tabata e desishon pa ku e hedging. No hasi hedging. Kòrda bon, aña pasá na tres okashon web a aserká gobièrnu pa un proposishon pa prolongá e hedging. Gobièrnu no akseptá. Na desèmber ainda, esaki ta informashon ku web mes a duna nos den parlamento, desèmber ainda nan a proponé atrobe, e no ta muchu lat, por hasi un hedging, e oumento por ta 5%, por ta no, pero por hasi e hedging. Gobièrnu atrobe a prevení nan di hasi hedging. Den aprel nan a bolbe bai na gobièrnu bisa tende nos tin ku oumentá e preis. Ku dies, 10.5 sèn. Gobièrnu a rechasá esei atrobe. Realmente e preis di elektrisidat mester a subi 17.5%, ta kasi 50%. Gobièrnu a rechasá. Gobièrnu a kome un reserva ku web tabata tin pa proyektonan ku e tin ku hasi pa ku inovashon bai den e direkshon di energia alternativa di kasi un shen pa 150 mion florin. Te dia di awe nos no sa ki direkshon nos ta bai, pero un kos ta sigur, e kompania ta sangrando i e kompania ta den un situashon finansiero hopi hopi malu. Ban wak kiko ta bai pasa, paso ironia di bida ta ku e no ta akseptabel tampoko ku por bai djis oumentá, sigui oumentá kosto di bida. Esaki ta e situashon desastroso ku tin na Aruba i mi tin ku bisa ku bo ta mira ku tabata tin un gastamentu di plaka formal, Tur e DVO-nan ku ta wòrdu firmá pa ku Friends and Family, DVO ta un kontrakt, un dienstverlening overeenkomst ku bo no ke pa ponele mas riba e payroll di DRH, dus e ta bisa e hendenan bai habri un eenmanszaak, bai habri un NV, bai habri un BVA, anto e ora dje e forma ei nan ta paga. Ke mende nan ta bezig ta seil om asta akuerdonan ku nan tabata tin ku CAFT i Hulanda. Asina mes. Roma, den ki, e kota ki dia sali? Awor i djoso ori merdia. Djoso na los patin pret. Roman, bay wak. Aki, ora ku notisia kaba, nos ta wak, mi ta bira nan check si ta kos, si ta ok ku pasa ki nan bon bon. So, nos ta paseo. Tin ora tin tin koko nos un por pasa na radio, mi sa wak, pero e ta mustra bon. E ta mustra bon. Musa hari, wak wak yora ki. Hari poko te yora ki. El a hari su mes e koi bestia nan ke ta papia na radio. Ey, Ruman, e prome parte nos mitad nos a logra wak. Pero e ta basta largo, porque e ta basta hot si. Por ejemplo, aki rato ora noticia caba, bo ke sigui hari, bo ke sigui goza, bai wak pa Team Pret. Bai, bai, bai wak, bai wak. Serio, bai wak pasobra e ta bon. E ta bon, e ta bon. A bira un or mas 23 minuut. Pero, Pascal, e Dowers tampoco ta contento, no? No? No. Ke por si? No, e ke men ku e e ta papia riba e e reakshon di mep en kuanto FATF ku a labamento di plaka. Segun Duzi Duzi, segun Xiomara, Maduro a bisa ku e rating ku nan a haya ku no ta asina bon ta danki na avp i korupshon. Pero si net e ora bo topa ku korupshon o bo deskubrí sospecho di korupshon, net e ora ei e rating ta subi. Pasobra e ora ei ke men Bo ta bezig. Bo ta bezig. Pero si, pero dor ku e ta malu dor di nan gobernashon, mal maneho, anto e ora ei e rating parse a baha, anto e ora ei el a bai tir'é bo mesa. Bo tin un kulpabel. Juist. Anto e ora ei e e e el a bai el a bai frega su lomba, su su lomba sushi ariba muraya limpi. Pero laga nos skucha Dowers a reakshoná riba mi dushi. Por ta dia ta bon. Mi sa ni si ta desea e dia ta klòp, pero asta e bon mi ta kere por ta e ta gaña ku ta desea bo e bon. Esei ta e úniko palabra ora e saka su boka ku por ta bèrdat. Gaña, gaña, gaña. I mi ta bisa pakiko? Pasobra bo ta atachando nògmals e nòmber di institushonnan serio na e pais akinan. Un banko sentral ku ta un ròl hopi importante den esaki. Un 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 mòt ku awendia ta un tin un otro nòmber. Un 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 ministerio públiko ku tin departamentonan ku tin ku kontribuí, un e kuerponan di siguridat. Bo ta sali bisa ku tur e organisashonnan aki, pasobra hopi di nan ta bai preshon kaba pa loke ta nan kredibilidat. I bo ta sali bisa awor aki nan ku openlijk ku tene ki ta pasá tin investigashon, nos ta skor asina nos ta skor asina aki. Gaña e ta gaña. I lamentablemente ta aki na e pais aki nan niun hende ta durf, niun hende di tur e institushonnan aki no ta sali par'é. Pasobra si. Un minister na un otro pais hasi loke ta wòrdu hasi na Aruba kinan, institushonnan independiente, un banko sentral na Hulanda lo no akseptá pa un tipo di mentira asina aki, por ehèmpel, wòrdu sirkulá i sin ke wòrdu kontrarestá. P'esei nan prens ta puntr'é tambe. I asina ei bo ta keda tur dia di nobo tin ku bini padilanti pa korigí e mentira di e señor aki, di e gobièrnu aki, pasobra si no bo ta e pais akinan den un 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 direkshon kaminda ku niun hende ta bai kere mas den e pais, niun hende ta bai kere den institushonnan. Kon ami por konfia ora un ora un proseso bal wòrdu traha ku e kos ku tin pone riba papel ei ta klòp? Dikon mi tin ku kere esei si e gobernantenan, e ministernan tur ta sèt di gañadó, e institutonan tur ta keda ketu? Ki mi mester pensa ora di institutonan mes? Esei ta kaminda nos yegando awor akinan. Un un kaminda ku si bo no bai kuestion'é no parele, e ta un kaminda skur pa integridat di e pais akinan i ku hopi hende bai kuminsá duda si bèrdat bo por konfia den e sistema ainda akinan. I danki Dios ku nos sistema por ehèmpel di korte ta independiente for di gobièrnu. Pasobra si no ta asina mi ta kere ku ya lo bo mira asta invershonistanan kuminsá spanta pasobra bo tin un pais kaminda ku bo no por kere e palabra di un minister di finansia, un minister di hustisia, un minister di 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 minister presidente esun mas gañadó i awor aki presidente di parlamento tambe a join. Mi ta enkoki tristo i tragiko ku mi tin un bin bek pa di dos bia riba dje, pero si mi tin un bin bek pa di tres biaha lo mi bolbe hasi el pa mustra bosnan ku e señor aki ta un gañadó. E rapòrt ku nos haña awe ta danki na esfuerso hasi dor di kuminsá partido avp ku tur e institutonan i institushonnan ku a traha, no partido mep, I sigur sigur e no tin nada di haber ku niun investigashon kontra ningun hende. Ma nan a bisa boso i laga mi ripití, si tin investigashon wòrdu hasí kontra ken ke sea na e pais akinan, polítiko òf ken ke sea, ku kometé erornan, esaki ta duna bo solamente un evaluashon mas positivo. E no por duna bo un evaluashon negativo. Loke por duna bo un evaluashon negativo ta loke a pasa den kaso di Andy Cruz. Andy Cruz, hues den un sentensia ta bisa ku ta tin malversashon di plakanan di loto. E nan no ta tin investigashon. Esei por duna bo un un resultado negativo. No ora ku bo hasi un investigashon i sali kiko ku sali. Si sali ku un persona a komete algo òf ku e no a komete pero bo hasi bo investigashon, esei nunka por duna bo un evaluashon negativo den e tipo di rapòrtnan aki. Solamente por duna bo puntonan positivo. Ke men ya bo sa. Ba bo un bista. Ba siña bo e dushi, dushi dushi. Ba skucha, ok, laga un hòmber ku sa splika bo, ya? Pa bo sa. Pero, shownan, un ora i 54, un ora i 54, nos ta bai pasa e video di Patin Pret pa bo awe. Un ora i 54. Promé ku nos sera. Esun fresku fresku ku nos tin den box aki. Ku nan a traha. Ke gai a traha, ok? Anos no tin nada di haber ku e video aki, pero nos ta hari ora i nos ta bai hari un biaha mas ora nos mir'é djis aki rato. Pasobra esaki ta, esaki ta un de de bo. Gobierno ta bai rabia. Paske gobierno ta rabia ku. Ai, nan rabia ku nos semper tòg. Ey, e pret lo ta asina no rabia ku nos. Pa tur ku awasero ta kai tiki di mas, ta Patrick ku Speed ta kulpabel. Tur kos, tur kos, no problema. Pero shownan, Na gloria mi ta invita bo, no abo so, abo, bo kasá, bo yunan, pa bo bishitá Gloria. Dikon? Pasobra e ta un lugá kaminda famia por pasa momentunan importante den nan bida. Sí, bin huntu, bin wak un movie. Bin huntu, bin kome PF Chang. Bin huntu, bin kome Sizzle. Bin huntu, bin kome Lettuce Eat. Bebe un koffie fo'i mainta kaba na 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 Starbucks, PF Chang, tur ta warda bo, Olive Garden, ah, Pizza Pizza, ice cream, e lugar pa e muchanan hunga, ya, Stay and Play, tur esaki bo ta haya na Gloria. Un lugar kaminda bo ta pasa ratonan dushi, ratonan inolvidabel. Na movie tin un sekshon di VIP, anto einan bo por mira bo pelikula, enton bo ta pidi kualke un dje kumindanan ku nan por sirbi bo di un dje restorantan ku tin einan. Ke men nan ta invita bo pasa na Gloria, ya, anto nan ta prepara bo kuminda i pasa ratonan dushi tambe aya na Gloria. Nan ta warda bo. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba Ku weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. I ora bo gana ku Big Wheel, bo ta gana bon sèn. Ya, e nòmber ta bai pa su mes, Big Wheel Lottery, premionan big big. Atco Concrete tin santo pa basha, santo pa pleister, blòki, pavers i nos ta deliver pa bo kaminda ku bo ke. Ora bo yega na Atco bo ta bisa nan, Tene aki, mi ke bo bo. pone mi blòkinan patras di kas, pasùit, banda di muraya ei, etsetera. Nan ta pone einan kaminda pa pidié. Esei ta e servisio di Arco. Tremendo servisio. Ya bo sa. Ecotec tin baki di sushi pa kas i negoshi. Esei ta Ecotec. Ecotec ta warda ariba bo. Ke men hasi servis, hasi uso di servisio di Ecotec, pasobra einan bo sa ke sushi ta yega un destinashon kaminda ke mester yega. Tambe mi kier a bisa bo ku Taco Bell ta habrí. Te momento pa bo bisa muchanan despues di enfoke pa bula den outo, ban Taco Bell, ban kome chalupa, ban kome soft taco, ban kome hard taco, ban kome quesadilla, ban kome Fiesta Fry Supreme. Tur esei ta warda bo na Taco Bell. Santa Cruz, patras di Corte y tambe ariba Sasaki. Drive thru y restaurant ta warda bo. Autocar, mobilidad eléctrico. Step eléktriko, scooter eléktriko, bisikleta eléktriko, outonan eléktriko. Bo mesa move nèchi asina aki i tene medio ambiente limpi tambe. Esei ta importante. Esei ta ku outo kar. Ku tin tambe outonan diesel si bo ke, vènnan di karga, trùknan eléktriko, tur esei outo kar tin pa bende bo. E ta keda na L. G. Smith Boulevard. Ultimate Landscaping, Si abo mester mata pa hasi un bunita hardin den bo kurá, pone mata den veranda nechi, bo mester un mata pa pone den ofisina, tambe ta importante. Bo tene un mata pa drecha e apariencia di ofisina, bo ta bai na Ultimate Landscaping i nan tine pa bo. Anto si bo mester un konseho, bisa nan, ey bo sa mi tin un mata einan, mi ta sinti ke falta forsa. Nan ta da bo un konseho i nan ta bende bo asta vitamina pa bo mata. Tur esei ta posibel. Ke men tuma kontakto ku nan, pasa na Nijhofstraat i bo ta haya e servisio aki. Dental Solution, Dental Solution tambe ta warda bo. Hiba bo yu di ochor pa sinkor pa un inspekshon gratis di djente den temporada di fakansi. Gratuito! I na momento ku e dentista bisa bo, e por bisa bo, ey, dentadura di bo yu ta nechi i perfekto. Òf e por bisa bo, bo sa, bo yu, bo djente, e djentenan di bo yu mester un limpiesa. Òf e tin un buraku na un di su djentenan. E ora ei nan ta papia ku bo, bisa nan, ok, e ta sali tanto i bo ta laga drecha e djente di bo yu. Kimen, esei ta parti di e servisio di Dental Solution. Bo por tuma kontakto ku nan tambe si bo kier na 592 9398 òf 585 32 55. Esei ta e number di telefon. I tambe si bo ke bai shop un rato, mi ta invitá bo pasa na Antraco Plaza. Dieseis tienda tin na Antraco Plaza. Dieseis tienda. Bo tin kende bebe kòfi? Awèl, Antraco Plaza ta warda bo. Bo ke hasi bo huñanan nèchi? Awèl, tambe ta posibel pasobra Rockstyle Nail and Spa ta warda bo. Ecu-Tree tambe t'ei pa bo mueblesnan bunita. Domino's Pizza, Eagle Gym, Lendy Boutique, Sisi Bath and Body, The Wine Room, Sfumato, Gana Bebe Coffee tambe t'ei. Purely Green, Punch Bowl Social. Ey ruman, ta tur kos tin nan. Pasa un rato, nan ta warda bo na Antraco Plaza pa bo kumpra loke bo mester. Doble R ta bini Aruba dia diesdos di augustus. Diesdos di augustus Doble R ta na Aruba na Balashi Garden. Robert y su solo banda show, Papito y su nuevo sabor lo ta on. Busca bo karchi, 736 0815 ta e number di telefon. Anto Candle Oil ta e azeta, boter kora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Cumpra e azeta di Candle Oil pa bo transmission auto, pa bo motor di auto, etc. Etc. Pa bo two stroke motor tambe. Pa bo mix cu gasolin, awel Candle Oil ta e azeta. Probecha, probecha! Problema cu come hein, ruman ta un yamada bo ta haci pa Primito Pest Control. Nan ta yega na careda bin atende ki asunto y pa bo. Pasobra come hein ta come tur cos. E! 588 4000 of WhatsApp nan directo 592 0801 y tambe kakalaka, fruminga, raton, djaka ta un molester den bo cas, hermano, of den bo negoshi, ey, ta un yamada bo ta haci pa Primito, nan ta yega y yuda bo. Tambe kòrda riba Crown, paso Crown ta kòrda bo ku nan tin 50% di deskuento ariba tur kos si bo bin ku plaka cash na Crown. Ta bo ta manda. Esun ku plata en mano ya bo sa. Ta bo ta disidí. P'esei pasa serka nan. Anto bai Kampion buska bo piská kòrá, bo brazí i tambe bo piská di plato. Nan ta warda bo, ta habrí, bai un rato. Nan ta warda bo i e piki siboya tambe ta ei. Nos ta bai sigui ku mas informashon pasobra Pascal, awor bo ta tin un koi na nan. Tin ainda, warando bo. Ok, pero mientras tanto ta tin un caso den corte y mi a ripara cu ayer nos a papia riba dje Patrick pero nos no a pas'é. Caminda cu Edward Maduro cu ta e presidente di sindicato di douane SADA durante un encuentro a comenta un tiki ariba e situacion di e decision di huez caminda trobe nan ta keda gana caso den corte. I ken ta fout aki? Laga nos skucha un ratu. Ablief? Nan ta pendiente di dje un ratu. Bueno, nos tambe ta prepará pa asina. Ayer nos a koment'é kaba, pero despues ku nos a koment'é den enfoke, nos koleganan di redakshon a bai papia ku señor Edward Maduro for di edifisio di korte, kaminda ku nan a haña mas informashon di dje i mas detaye di e kaso. Segun mi ta un kaso ku si mi a pas'é bon, Tin te maken ku autotoelage segun mi di e duaneronan di vrijmaking. Dus ta un departamento, un sekshon ku tin den kuerpo di aduana i nan ta nan ta bai ku auto of nan mester keda riba stand by den den mundu di polis ku duana nan ta yam'é nan ta traha piket ke men nan ta yama nan si tin algu anto aparentemente gobièrnu ta kita sèn for nan of kobra nan un impuesto di auto pero bo sa E koi semper un diskushon pasobra ban pone si kompania bisa Speed nos ta paga un outo pa bo pa bo us'é pa trabou personal anytime anto e ora bo ta bo ta apliká e tipo di belasting pero ora ku un polis a subi warda e tin ku traha bo bo por kobr'é pa e outo pasobra su trabou e ta e ta parti di su uitrusting kontrario pa pa un komisario di polis si e ta un outo pa pa personal, pero e rechercheurs ku ta haña auto durante ku nan ta na warda, e ta difísil pa bo apliká impuesto riba nan asina. Anto, na bai korte, manera tambe nos a bisa ayera, DRH tin manera un kustumber ku nan no ta gusta pèrdè kaso. Tanten nan gana nan ta kontento, ora nan pèrdè, Nan ta apelá. nan ta apelá. Hinka e otro kontrapartido den mas gastu Nan hinka abo legal. Den mas gasto. Pa abogado, bo tin paga. Bo tin pa abogado 5000 euro, 10.000 euro, depende kua abogado bo bai. Bo mester sa tarifa di abogado por diferencia depende e abogado. Bo por bai ku un abogado washi washi, bo por bai ku un abogado abogado, enton nan ta kobra bo un tiki mas, pero bo chèns di gana ta mas grandi tambe, pasobra obviamente esun ku ta kobra mas, mayoria bia ta abogadonan mas versá, konosí ku e lei etcetera. Anto e ora bo ta heba den kaso, esakinan duaneronan no a give up, nan a gan'é. Nan a Gobierno a apelá, nan a bai guera gobierno den tres hues na Kòrsou a bisa duaneronan boso tin rason. Anto Edward Maduro ta splika bo dikon nan a haña rason. Eigenlijk ta andando di basta tempo caba, basta aña caba. Mi no sa si bo ta cora algun aña patras tabatin e situacion na seccion di vrijmaking unda e ambtenaren, colega miembronan ta haci uso di nan auto personal pa bai haci e E clearance di e containernan, dus mak vrij e containersnan cu ta bin cu carga. Anto aki nan ta caminda cu a bin un disputa eigenlijk unda kico ta e vergoeding cu e ambtenaar tin cu haya. Pasobra na 2017 e minister a bin cu un beleid unda cu nan a schaf af e kilometervergoeding, wanneer antes ambtenaarnan por haya un kilometervergoeding unda cu nan tin cu hou bij cuanto kilometer nan ta core cu nan auto pa asina haya un vergoeding. Pero segun e beleid nobo, mirando cu e kilometervergoeding aki nan ta consumi hopi tempo pa pa keda bo sa controlele, anto nan a bin cu un beleid unda cu e ta partie den cuatro categoria si mi ta unda cu e ta depende con hopi bo ta con regelmatig bo ta usa bo auto pa pa trabou, ken bo auto personal. Anto aki nan ta caminda cu nos a nos ta ta tin un diferencia di opinion cu cu gobierno, cu land, cu DRH. Unda ku nan kier a duna e ambtenarnan un vergoeding bou kategoria C, kual ta bisa ku bo ta hasi uso di bo outo ku riba no muchu hopi. Anto riba e otro e otro kategoria, kategoria D, ta unda ku bo ta hasi uso di bo outo. Regularmente, constantemente. Anto esey ta unda cu nos ta bisa cu e coleganan di vrijmaking ta ta haci uso di nan auto tur dia, depende cuanto container tin riba un dia, nan tin cu keda bay di negoshi pa negoshi pa mak vrij containersnan. Anto lamentablemente ta cu nos mester bisa cu nos mester yega te den hoger beroep pa por a haya nos rason, pasobra gobierno no no tin oido, minister no tin oido pa nos nunca p'e kona kinanan, kona cu manera nos a yega bisa ta Varios caso cu cada bia nos tin cu bay corte pasobra bo no por haya oido di minister, bo no por haya oido di e gobierno pa evita cu bo tin cu cana camindanan cu ta dura añas manera nos ta na 2022 y cu ta casonan cu ta andando di 2018, 19 caba. Kemen pero mi tin cu bisa hopi contento si cu nos a bin haya rason den hoger beroep. Pa pone un punto final esaki y mi tin cu bisa, mi tin cu manda un palabra di pabien pa e coleganan, e miembronan cu a persisti, cu no a duda den den nan derecho, nan a para fuerte, apesar cu ta tin momentonan cu nos kier a bay dal un stap mas fuerte, pero con ta bisa semper Bo tin ku tene kuenta tambe ku e trabounan ku bo tin ehersé. Bo ta tin e kategoria D ku C, unda e ámtenarnan ta ta wòrdu poní bou di kategoria C, kual ta tres florin. I awor aki nan, den nos opinion e tempu ei, nos bisa nò, nos tin ku bai kai bou kategoria D ku ta shete florin, kual ta un verschil di kuater florin pa luna, i esei lo mester bai bira un back pay di di desde un di februari 2018 pa awor aki. Dus esaki ta, bo bisa e ta bai ta un un gasto adishonal pa gobièrnu. Pero esei ta pasa ora ku bo no ke sinta na mesa, ora bo no ke solushoná e problemanan aki from the get go, anto bo ta laga e kosnan aki akumulá, anto awor kinan gobièrnu mester manera di bisa sinta riba nan blar, anto ya, lógikamente nos sa ku niun hende den DRH, niun hende den DWZ no ta bai wòrdu opgeroepen riba e ma, dus manera di bisa sanshoná òf algu asina, pero ya, esaki ta lokual gobièrnu mes a okashoná. Y awor aki nan nan tin cu bay paga tur e coleganan cu back pay. Cuanto coleganan mas o menos ta papiando por di boso di aduana y e back pay aki e cifranan cu bo ta menciona ta pa luna o pa aña? E cifranan ta pa luna, dus e ta un verschil di cuatrocientos florin pa luna. Nos ta papiando di mas o menos ongeveer un binti personanan ey den team di vrijmaking. Manera bo sa den den cuerpo di aduana regularmente tin mutatiesnan, dus tin rulatie. Anto esnan ku por ehèmpel ta ta di 2018 pa 2020 tin ku haya e periodo ku nan ta ta den e sekshon akinan nan tin ku haya e. Dus si ta tin hendenan ku ta di 2018 pa ora akinan nan stret bo ta papayando di un un basta mil florin di back pay. Pero ya esaki ta kulpa no di nos, e no ta kulpa di e miembronan, e ta kulpa di gobièrnu ku no ke rasona, kulpa di minister ku no ke duna oido i esaki ta lokual ta ta e resultado. Ese resultado ruman y y ta importa nan bay casacion nan di recht bay casacion ke esaki? Mi no sa. Ta porta nan si no mi ke men. Ta porta nan. Increíble. Bringa bosa ke ta bringa hende. Increíble. Pero esey te. Mesco e polis ta bisa tambe nan ta gana caso ta kai trai caso contra DRH. DRH ta apela. Mi sa dicon bosnan ta haci cosnan ey. Pero anyhow. Pero shonan! Rin tin tin pirin pin pin pirin pin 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 pirin pin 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 pin. Nos tin un otro boletin. Awor nos a kai bisa bo, no? Ta ta nos a dao. Nos a kai bisa bo awor ei ku Kustwacht ku su steunpunt na Aruba a koi kuater boto di kual tres ta lokal. Tres, tres. Een, twee, drie. Ya, drie. I un boto no lokal tambe ku persekushon, ku bashamenti bala ku kiko. Awel, guess what? As we speak! Un rato pasá. Un rato pasá. Bashamenti bala trobe riba lamar, ruman. Bashamenti bala. Esun kumpara ta manka. Nan a kohe un otro boto awor ei. Un otro boto no lokal. E biaha aki, no? No lokal. Ke men awor ke nos ta tres dos den apenas diesinku dia. Tres dos, tres dos, den kompetensia. Kuantu boto lokal, kuantu no lokal. Nan a bolbe interseptá un otro boto ku bashamenti bala ku I kiko. nan no a bin ku piská. Nan no a bin ku piská. Nan tin mas ku kuatershen kilo di droga, hermano. Kòrda bo skuch'é promé na enfoke. Aki, aki, aki. Mañan bo ta bai wak tur e kòrantnan. Mañan Dios kebra. Kinan promé. Kinan nos a bisa bo ku un rato pasá. Guardacosta di Reino Hulandes cu su steunpunt na Aruba, dus e muchanan di Aruba, gainan di Sabaneta, campingnan di Kustwacht Sabaneta. Cu nan metal shark. Nan a bay Cu nan para klak un klak, cu nan Chat chat. Nan a bay para un boto riba lama cu ta yegando Aruba, e boto bay haci leuk, aumenta speed, haci mane cu ta nos tin miedo di nan. Awel, mira aki, nan a canta nan, pero cu bala. Y nos no a tende. Tur e wega ey, e por core cu risico cu ta pasa mescos na Corsou. Corsou, bala por bay robes, mata hende. Den e caso aki nos no a tende di ningun herido, pero si cu e bala, pasobra lo, pa bo comprende dicon nan ta tira, nan no ta tira pa mata hende, nan ta tira riba e motor. Y Pa warski schak, schot tambe. y warski, ora nan tira ta pa schakel uit e motor, pero acorda bon, E boto di kustwacht, e Metal Shark, tambe ta subi baha den ola, abo tambe ta subi baha den ola. Anto den e subi baha ei, bala ta sali i bala bo bai tiki robes, pasa e motor bai dal hende. Pero a kanta nan sefta e motor ku bala, paga e motor, anto e ora nan ta yega serka, anto subi a bordo i haña mas di kuatershen kilo di droga. Nos no sa ainda ki tipo di droga, mas di kuatershen kilo di droga Guardacosta di Aruba a decomisá un rato pasá. Nan no a drenta den ainda, pero ya enfoke los e caba pa bo sa, abo como pueblo oyente, pa bo sa cu ta tin bashamenti bala. Tin un amigo ki ta bisa mi, bo sa dicon e piscadónan ta bay? Pasobra e kilo di coca ta mas caro ke kilo di piscá. Pero ta asina e mundo ta traha asina. Bo tin ku wak aña si pasobra bai será ta dushi. Bai será un par di aña si pa e kilo di piská ku e kilo di koka ei ke men. Awel bo sa. A bira un or mas 46 den purami ke bisa bo ke homber Skrian Skiandri Lezir ku ta detení komo sos tabata detení komo sospechoso di abuso di menor di edat a recobrá su libertad. Dos dia pasá, el a detené dia nuebe di juli último. El a pasa pues dieseis dia den detencion, cu tabata net su siguiente prolongacion, pero esaki no a tuma lugar. Segun nos por a comprendé for di su abogado, Mister Demus Ellis, hues comisario dicidí cu no tin motibo mas pa keda detení na interes di e investigacion. Nos lo sigui e caso aki di cerca, manera bo ta conoci, ta un caso caminda cu un mama a bay polis entrega keho y bisa cu e homber aki, e sospechoso aki lo a abusa di su meun yu riba vaderdag. Mi no sa con a bay cu prueba, si a logra convence e fiscal y of e hues comisario, pero nan a laga e meneer bay caba. E caso ta continua, ta pesey nos no ke duna mucho comentario paso ora cu e mama a entrega keho el a bay convence dos otro ex di e persona pa boso tambe bin entrega keho pa e keho bira mas pisa. Esey a tuma lugar y awor ki recherchenan di JZP tabata y ta y lo sigui investiga den e siguiente dianan pa mira si e kehonan ta di berdad. Si no ta keho di yaluzí ku un a bai laga otro, anto bai entrega keho. I si ta algu di bèrdat, pa wak kon ta persiguí e hòmber akí. I si no ta asina tambe, kon ta clear e akusashon kontra dje. Pasobra semper komo polis i rishèrshèr bo tin ku mira tambe e aspekto di un valse aangifte. Pero ban mira, nos ta duna beneficio di duda y laga husticia haci su trabou. Un otro noticia cu a acapara atencion, sa ayer nos a menciona un tiki caba, pero ta bale la pena, awe den Trempan. Tin mencione, pero un e dokter a pone, e specialista Nos no, nos no a bis'é. Nos a sa di dje ayera, pero a sali awe den Trempan cu como parti di reduccion den gasto medico, AZV a para tur operacion di stoma. Pero esei ta esun di gastric, no? Gastric bypass. Esun manera cu speed cu mi haci aki pa nos keda parce hende. Esun cu hendenan cu ta obeso cu no por bo no por bay bo tin bo mester ta riba dieet. 40, bo BMI mester ta riba 40. Obviamente bo tin hendenan basta corpulento, mollig, ta como ta yama nos? Boli boli, cualkier nomber. Mane si bo tin muher sa bo check diki di madiki. Check diki di madiki. Awel, Esnan, pero e e noticia ki kita pasa ta ku segun mi tempu nos ta hasi e speed nobo nobo asina ki ta un nan ta hasi pa aña un of dos despues ta bira un pa luna. Den feliz memoria Tony Rangel a hasi segun mi E prome. na Aruba. Juist. Dòkter Pons no habia un professor dòkter Hunto ku Ponson dòkter para Ponson. di dje anto nan a hasi e AZV tabata paga un pa luna pasobra e ta kosta plaka etcetera etcetera. Amo a bai Ora ku mi a bai ku Tony, el a splika mi, mi a bai Colombia, anto einan mi a bai papia ku e dòkter, dòkter konvensé mi, mi a hasié. Mi mama a manda plaka, manda sèn pa mi i i i ta tin un hende ku mi ta lubidá te awe tambe a manda un sumi plaka e di mi ke wak bo bon el a manda un sumi plaka pa mi i mi a hasié. Esei ta na Colombia. Mi un dòkter ku a operá Maradona e tempu ayá. Pero na Aruba despues nan a kuminsá hasi mas pasobra e koki ta yuda azv mañan pa baha gasto di medico, di hendenan cu bo bira malo, pasobra bo ta hopi gordo, bo por haya diabetes, bo por haya kico. Ama ama haci operacion te mi a tin 33 aña, net m'a casa. Ta haci net un aña casa, m'a opera. Anto, y awoki na Aruba parce nan nan ke stop, no Patrick? No, e e e Pa motibo di di gasto. E ta e e e e ta un un Nan ta hasi un pa luna, despues el a bira dos pa luna, despues Dòkter Ponson ta hasi ku gran éksito, segun mi tin mas dòkter hasi awendia, nan ta hasi hopi mas. I parse ku nan yega 75 kaba si mi ta ekiboká e aña aki. Anto na paré, mi aña aki nan ta hasi mas. Mi sa si ta esei òf ta den e kuadro di e sinku mion ku azv mester spar pa luna, 60 mion pa aña, nan a disidí ku esaki no ta algu di urgensia urgensia, anto nan a stòp nan. Pero mi a papia ku un pashènt ku tin ku hasi e otro siman, ku ya kumpra su anguanan kaba, a mentalmente prepará di simannan kaba pa e operashon aki i pa un of otro motibu el a tende ayera di su dòkter òf di e sekretario di dòkter ku mira azv a para e koki te otro aña si Dios ke. Anto e persona aki ta sintié masha masha malu mes sikológikamente e no por verwerk ku e ta kla pa su operashon. El a bai psicoloog, el a papia cu dokter, el a haci dieet, el a haci tur cos, cumpli cu manera e reglanan ta bisa y awor cu ta asina leu a dicidi cu e no ta opera mas e aña aki debi na budget. Dokter Smit tambe ta un dokter cu ta hacié, cu ta haci e tipo di operacion aki awendia. Antes hopi hende ta bai Colombia. Na Colombia e prijsnan ta fluctua. Awendia tin diferente tecnica tambe. Nan ta haci sleeve, nan ta haci completo, tin diferente tecnica y e prijs tambe ta varia depende kiko bo ta opera y depende cu cua dokter bo ta opere na Colombia y na cua stad. Tambe sa haci un diferencia. Amo opera na Cali ke mesun grupo di dokter cu opera Speed na 2005, amo opera na december 2007 y Einan mi, segun mi, e prijs ta varia entre un sinku pa dies mil dòler. E ta dependé kiko ta e komplikashonnan ku bo tin tambe, etsetera. Tin e ta e mas barata, tin e ta e mas karo. Awoki ta ora eigenlik pa bai, paso e dòler ta hopi haltu na Colombia. Ke men un hende ku tin dòler, e dòler ta rindi mas na Colombia. Pero e ta un gasto, obviamente hopi mas barato ku na Aruba. Pero na Aruba e ta gratis pasobra azv ta cubrié, bo no por pagué bo mes na Aruba. Bo unico manera pa bo hañ'é na Aruba ta bo bay via azv. Mi mes kier a bay paga Dòkter Ponson direct sin bay via azv, el a bisa mi no por. Tempo aya na 2007. Entonces ora e bay hacié na Cali, Colombia, tin conoci mas hende cu a hacié. na Cali of na Bogota of na Barranquilla, diferente stad y tambe hopi hende cu a hacié exitosamente na Aruba. Mi ruman homber André mes a hacié cu Dòkter Ponson na Aruba y cu gran exito. Pero te awo, dus na na per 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 onmiddellijk segun mi of ta per 1 augustus, azv a anuncia cu nan ta para e operacionnan aki. Un otro medida cu azv a bin cune cu tambe nos a haña hopi reaccion y awe bo por lese den bo matutino trempan ta e echo cu Respaldo ta mandando pashent cas. Esey ta preocupa hopi hende. Dicon? Paso hendenan cu ta den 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 Respaldo hopi bia e tin te maken cu hendenan cu no tin in Ma kabi haña konfirmashon di e direktor di azv, señor Edwin Jacobs ta bisa, Nos ta bai evaluá henter e proseso i e resultadonan. Entrante promé di ougùstùs, dus otro siman djaluna, nos ta posponé operashonnan temporalmente. Ke men no ta ku e aña aki no ta bai hasi mas. E luna aki kaba ta sintando ku spesialistanan pa evaluá. Azv ta evaluá henter e proseso i e resultadonan di e operashonnan di gastric bypass, operashon di stoma. Entrando e promé di ougùstùs ta posponé temporalmente. Asina nos a haña un konfirmashon di esaki. Esaki ta parti di loke ta bahamento di gastunan. Ok? Por tanto despues nan lo, mi ta kere si presenta un caso cu nan ta importante. Cu ta urgencia, probablemente azv lo hacié, pero no djis pa mi ke mustra miho of mi ke baha peso, e por warda un tiki. Si no, bo meti cu pague. Bo por hacié, pero ora bo meti cu pague. Bo meti cu pague. Mi sa si na Aruba por. Tempo na 2007 mi a purba, nan no ta hacié. Nan no ta hacié cu bo mes por paga. Na Respaldo tambe tin un situashon ku un karta bai na famianan di hende ku tin esnan ku ta keda dagverblijf òf ku ta keda biba òf ku ta interná. Ta masha poko hende ta keda den Respaldo, pero ta hendenan ku tin problema di salud mental serio i ku por ta un menasa pa komunidat. E hendenan ki haña karta, famia haña karta pa bisa den e siguiente simannan nan tin ku buska nan nan famia, nan nan pashènt pa bai kas kuné òf buska un otro kaminda pa intern'é pasobra Respaldo no ta hasié mas, no por mas. Den e kaso ki famia ta hopi preokupá, ta preokupá pasobra nan no tin e konosimento pa atendé ku salud mental, nan no sa si na Aruba Tin un sentro, un verblijf kaminda bo por hiba hende privá ku tin problema di salud mental, hendenan ku mester isolashon etcetera, i nan ta mustra nan preokupashon, pero nos lo papia ku respaldo den e siguiente dianan pa skucha nan banda di medaya kiko ta pasando. Pasobra un karta, nan a haña karta di respaldo tambe ku ta ku a bai pa famia ku ta bisa ku nan no por afòrte mas i nan mester baha nan presupuesto i esaki komo konsekuensia nan ta bai stòp e pida aki. E ta un preokupashon serio pa famia. Entretanto a bira un or mas 56 minüt. Manera nos a primintí, nos a pasa e video di Patin Pret pa bo hari huntu ku nos wak kon kreativo e gai di Patin Pret aki ta. E ta hinka su kos a base di nos notisiero. I kere mi mea gust'é i mi mea hari awor ei, pero mi ke bo mir'é. I ora bo haña chèns, chèk e pantaya pa nos man. Sí, pa nos por tambe por mira aki den pasobra e ya, awor sí. Anto esaki te, wak te parti final, prome ku nos despidi nèt nèt dos ora kinan for di Enfoke. Skucha kiko ta bisa boso. E kos bira serio, anto no tin miedu gobierno kai. Awor kabes di ken bosnan ke kolga, ah? Patin pret! Wak esaki! Apreciable conciudadanonan, Aruba ta den recuperacion y ultimo dianan nos a haya varios bon noticia. Nos a logra rescata e Fundacion Lotto pa Deporte y Lotto pa Deporte ta bira bek di. Alegria! Ah! Ki papá pero? Alegria! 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 Ah! Entre otro. Kiko mane ku bos ta gaña ruman? Esaki ta gai no. Cheke pa mi. Esaki ta gai. Esaki ta gai. Wak. Nos ta hopi orguyoso di e logro aki. Dame mas gasolina! Dame mas gasolina! Dame mas gasolina! Ta koe pega no como será mi? Psych! Kon a para ku Daddy Yankee? Puntr'é. Ma tuma mi sèn, bo ta òf bo ta na mi Daddy Yankee bin toka na Aruba, òf bo ta na mi plaka bèk. Ta bo seishent florin e ta unda di nos. Pasobra si kere mi, si ta ama kumpra karchi mi gai no a bin ku Daddy Yankee, kere mi no mas fastoso. Dynamit! Dynamit! Completo! Ta kina saka pa den bo boka ruman? Bo bakoba krem ruman. Nan a duna nos un bako pero masha dushi mesi. Banana berde moli ya pet ta guste. El a hape el a gulia di bia. Esaki ta e mensahe ku nos a manda pa Hulanda i pa nos komunidat lokal na Aruba. Awor na Aruba aba manda un kari tontin. Need moli moli water, ha? Okay. Nos no ta nan. Nos ta pió ku nan. Asusta manera rabia. Bibei! Bira homber. E koke no ta eerlijk. No, no. No ta eerlijk. Y manera semper nos ta yam'é Lotto pa Deporte ta di Aruba bek. Ta placa di pueblo bo ta bezig cune. Haci idiot. Idiotes. Esei ta mustra bo educacion cu bo tin cu bo no tin. Bo tin wèl di bisa cu ta nos ta instiga. Yama mi ki bo kier mi ta wòri. E gobierno ya cay bou di un coy loco di corupcion. Ora cu minister president a yama Marisol Lopez pa tur soort di cos. Nos a mira ex ministernan cu a wordo persegui, entre otro pa labamento di placa. Sospechoso di husticia cera pa ladronicia y corupcion den loto. E tabata cera. E berdad aki ta uno bergonsoso pa nos pais. E tabata un bon lider, e ta un tremendo lider, e ta ta F, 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 neme F sa cumi no? Kiko esaki ta? Chupamento sin misericordia. Bon poquito. Bo chupa e cabes tambe. No, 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 no. HPC, brother. Bai hoga pa. Bon por gaña pa semper. Of Evelyn ke men dun'é kabuya, pasobra bo sa sigur ke tin horka su kurpu kuné. Wèl, ta ke tal bai. Kabuya na dun'é. Meskos a su Glember. Kabuya duna Glember Dimas, wak unda Glember ta awe. Wak unda Glember ta awe. Problema su e ta ni papia, e mag papia. Marisol ta bo ret'é bis'é bin konta nos ki pasa na Dimas, e ta bin parlamento. Ta inakseptabel ku Minister Glenbert Cruz den kaso kinan no ke bin responsabilisá su mes na Parlamento di Aruba. I asina por fabor no bai puntra Evelyn nada pasobra e ta bisa bo e no sa. Señora unda bo ta biba shon? En sa. En sa. En sa nada. Ta prome bia toch. Speed. Glenbert ku ta un homber ku den parlamento e ta tei nunka. Kada bia ta bai los un tiro pa suite ya. Los un tiro, los un awa. El a bin kasá, imaginá bo, ku su mes prima. El a kasa ku su mesun prima. Bin ku Neruba. E ta bisa ku e ta bai traha ku refineria, habri refineria. Nos ta manda! Glamour ta un freaking sinbergwensa. Un sinbergwensa. Sinbergwensa grandi. Biba na grandi awor. Auto grandi, auto shen milerdo. Bo mester ta wòrdu, nan e poder. Nan no ta wòrdu mas, nan ta den stul ku nan ta ke. Mi no a mira cu nan stop di traha cu Cruz Wever en Ruiz, mi no a mira cu a caba cu nepotismo, ke men na Aruba ta business as usual. Gañamento cu la. E bufete ta e jackpot di Wever Cruz. Kico cu e ta mane e ta mane un jackpot den casino cu kico cu bo ranca na e palanca semper bo ta gana. E nunca ta perde. Semper e tres shete ta cay. Bo ta prrr tin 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 mane bo ta den gobierno pega un pleito cu hende, modita ya! Manda koki banda. Ranka palanka mesora. Gana o perde, mashin ta keda tin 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 mesora. Ku abo mes a ranka for di e pueblo aki pa e kuentanan di bo tata, di e bufete di bo tata, ku bo tambe ta ta aandeelhouder. Heredero dan. Heredero. Bo ta komprende kon abusador bo ta? Esaki ta abuso. E kosnan ei ta abuso. Esei ta un parti di e patin pret di awe. Nan sa kombertí nos a pasa un pida. Pero tin dos or mas dos minuut nos tin ku sali na kareda promé ku nos despidí pa Cable TV. Yama Airtec purá. Yama Airtec. Bisa nan bo mester airco, airco, airco. 799 florin so. Tres dia, awe, djabierna y djasabra. Den e pito final nos ke manda un saludo cordial y felicita awe señor Osmar Lake di Dakota. Esaki ta prome, un dje prome hombernan cu ta tint glas auto. Y keto bay ta tint glas auto. Ainda tint glas. Profesional. Ta tata di. Ex bombero. Ta bombero, pero apart di bombero ta tata ka traha dos yu masha bunita mes Jelitza ku ta ku mi ruman muhé la sa ku Lorenzo Salas e traha na CMB. Anyway, dos yu muhé masha bunita y nos kier a felicita 68 den kabes, awor nos ta kumpr'é Den sorteo di diario. Osmar Lake di Dakota awe cumpli 68 aña di edad masha pabien y tambe awe mi ki manda un pabien special na un gran amigo di mi, un bon amigo di mi, ayera a drenta. La horca, la horca. Ayera la horca, ayera la drenta enlace matrimonial. Tremendo. Un homber cu ta gusta futbol, pero ayera la manda e bala bay gol. Ke men mi kier a felicita awe Richard Dijkhoff cu ta e ex president di di AVB, Arubaanse Voetbal Bond. Richard ayera a contrae matrimonio cu su enamorada di hopi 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 aña y Jenny Tromp. Jennifer Jenny Tromp. Y nan dos a bisa otro si. Ayer dilanti e ambtenaar di Registro Civil y Censo. Jenny di kuné, Bo ke kasa ku mi? E di kuné, Sè! Pabien, pabien Jennifer y tambe Richard y ku bosnan tin un eterno luna de miel. Sigur, sigur. Tur kos bon pa boso. Y mientras ku abo hasi un, dos dia kasá, djadomingo mi ta hasi diesocho aña felismente kasá. Bo matrimonio ta bira adulto. Completo. Ok. Ya bo sa. Pasa un feliz atardi Aruba, nos ta consciente cu tur merdia bo tin un opcion y mi ke bisa bo djawe caba, mi ke invita bo caba djawe pa mañan bo ta claba den enfoke pasobra mañan nos tin bom. Mi ta cuminsa bisa bo, wanta bo cartera y brasa bo recibi awa y coriente. Mañan tin bom. Den enfoke. Nos a bisa bo djawe kaba pasobra nos sa kaba kua karta a bai bin ayanan entre kompania A pa kompania B pa avisá. Anto awor ki as we speak e agensianan di publisidat ku ta traha ku gobièrnu ta kibrando kabes, rankando tiki kabei riba kabes pa mira kon nan ta bendé kiko ta e palabra mas bunita ku nan por usa pa bisa bo. Nan a reformá e prijs di koriente. Mi tambe bai e skol, no? How to sell a positive no. Ke me nan ta bezig ta kibrando kabes den e buki ei, kon nan tin bisa pueblo mi ta bai oumenta bo prijs pero abo ta bisa nan danki. Nan ta bai kulpa Putin, kulpa Henny Eman, kulpa Wouter Vos, nan ta kulpa tur hende, gezaghebber, wagenmaker di aña 1940, tur, Frans Figaroa, Frans Figaroa, tur hende ta bai kulpa menos nan. Pero mientras ku nan ta preparando kon pa bende, anos ta kla tambe pa mañan kon pa yuda nan bende, pero na nos forma, den enfoke. I Oumento ta oumento. I i lamentablemente pa nan, mas hende ta skucha di nos ku ta wòri ku nan, anto p'esei nan ta rabiá ku nos. Pero dia ku nan no ta rabiá, e ori nos ta rabiá. Nos gusta pa nan rabia cu nos. Tin dos or mas seis. Pasa un feliz atardi. Mañana merdia claba na Enfoke. Paso aki den Enfoke bo ta scucha e cos completo y e berdad. Paso nos un tin debe cu gobierno. Y gobierno un debe nos tampoco. Y abo cu a bay atras, bisa nan, hisa bo salario. Te mañana.